daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on Levelevi iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tšau . ja Ragnar . tšau . mitte tšau . okei . Te kuulate , vaatate saadet numbriga 311 , Ragnari hädine tšau oli sihuke üllatav meie jaoks . ei no see on see tšau , kus sa nagu oled veendunud , et 11. aprill ei juhtu Eesti riigis mitte midagi . ja et tõenäoliselt ma saan igapäevaselt tagasi kontorisse minna 1. juunil . et see on see tšau , mis tuleb pärast seda infot . et see on selline . ei , see pigem kõlas sellena , et sa oleks nagu kas ilgelt pohmellis või sa oleks kuskil peksa saanud . ja siis sa oled seal kuskil laua all ägis , et tšau . ei noh , see ongi see emotsionaalne peksa saamine . et su , noh , sa ei saa mingeid plaane teha nagu töö juures . sest kõik sõltub ju sellest , millal me lahti oleme , keegi ei tea , millal me lahti oleme . Enne sa pead nendega rääkima , kes käisid seda autodega lipu asja tegemas . jah , kirjutame Valguse kanali . aa jaa , see oli ju ka . Valguse olendus . Selles suhtes , et tänase saate põhiteema on see , kuidas inimesed käisid protestimas selle eest , et maski mitte kanda . isegi käisid vist haiglatööd segamas . jaa , Tartus haigla eest läbi , jah . Mingit kolonni seal ees miskipärast , mingil veidral põhjusel . aga kuna me juba oleme peatunud Ragnari peksa saamisele , siis liigume kommentaaride juurde . saab veel eelmises episoodis lubatud Tiit Sepa SoundCloudi kommentaar . kas ma saan õigesti aru , et härra Novod ostis laenuga RTX 3080 ja kasutab seda 60-hertsise ekraani taga ? see on nii kurb pudelikael . elitist ei tohiks olla 1440p ja 144Hz mängida . ma võtsin oma RTX 3070 kõrvale kohe Asuse 175Hz ekraani . härra Noodel , kas pole rohkem raha või teadmisi , kas võiks temalt selle elitisti tiitli ära võtta , sest ta lõhnab casual gamer'i järgi ? Tiidu info põhjal tundub , et ma olengi casual gamer , sest ma ei mängi ühtegi multiplayer shooter'it niikuinii . See ei ole ainult multiplayer shooter'i jaoks vajalik , sa saad ka Doom Eternalit mängida 120 FPS-is . selles mõttes mul on suva , et mul see monitor oli ostetud enne graafikakaarti . ja siis , kui ma ostsin graafikakaardi , et noh , ma ei hakanud ostma endale mingi 1000 eurost uut monitori , kui mul monitor juba olemas . pead ostma , kui sa tahad elitist olla , siis sul peab olema see . Isegi, no, selle, isegi mulle on mingi . andsite teie mulle siiski või noh , tegelikult see sündis juba enne . aga ei , 4K kuvari ma ei ostnud tegelikult mängimise jaoks , ma ostsin selle puhtalt lõpuks , et ma saaksin PlayStation 4 Pro peal mängida 4K-s , mida ma olen varem teinud . et ma saaksin Blu-ray , 4K uhkade Blu-ray pealt vaadata 4K uhkade filme . ja siis noh , mängida ka , et mul on 75-hertsine Full HD kuvar ka olemas , mida ma üldse ei kasuta , sest noh . kui suur on sul ees , siis lihtsalt seda väikest ei käsi ei tõuse enam . aga ei , mul on suva selles mõttes, et ma näen 60 FPS nagu FPS-i , mis puudutab refresh rate'i , aga input on ikka , näiteks kui me räägime siin ma ei tea , palju see tuum oli mul 120 FPS või midagi laadset näitas , et GPU annab ikka topelt ja input'is sa tunned seda läbi klaviatuuri ja hiire  kiiruse mõttes ja okei , sa visuaalselt seda ei näe , aga sa tunned input'i mõttes , et see on kiirem . ja ma olen seda testinud näiteks Valhalla peal . no issand jumal , kui panin Valhalla V-Sync'i peale , et lukus 60 , sa tunned kohe , mäng on justkui poole aeglasem . võtad maha , läheb kuskile 80-90 peale , sa tunned , et mäng on kiirem , olgugi , et sa visuaalselt seda ei näe kiiremini , võib-olla tõesti . aga input läbi GPU , läbi mängitavusele on ikkagi kiirem  aga ja ei , selles mõttes , et jah , eks ma kunagi ostan , aga ma vaatasin ka mingi 4K 240Hz suure tolistega neid ükssaja mingi hindu , 1000 eurot , nagu kellel seda vaja on . sa ei pea 4K monitori ostma , 1440p on piisav . no suva , mul on 4K monitor olemas ja mul ei ole vaja osta veel uut monitori , et lihtsalt mängida . kurat isegi mina olen ekraani mõttes elitistim , sest mul on Oled teler , millel on 120Hz tugi olemas . no jah , ei no selles mõttes , et ma ei ole mingi
arvuti kokkupanija või mingi teadlik asjadest. Ju siis mul nagu teadmised puuduvad, aga... Ei ole gamer girl. Ma ei ole gamer girl ja tema mõttes ma olen kindlasti casual gamer, sest ma tõesti, kui ma mingit seda viimast Call of Duty proovisin, ma olen kohutuv noob seal, sest ma ei oska põhimõtteliselt mängida seda. Ma ei mängi tänapäeva shootereid online'is üldse põhimõtteliselt. Kui ma nüüd mängiksin Apex Legends, siis ma arvan, et ma oleksin väga hale seal, sest ma ei ole seda mänginud alates sellest hetkest, kui ta välja tuli. Ja kui ma mängin 60 FPS 4K ekraanil, ma ei tea, Valhallat või Cyberpunki või mis iganes uusi mänge, siis mina naudin ja nii jääks on kõik väga võimas ja et noh. Kas me võime siis poliitkorrektselt öelda seda, et elitisti tiitel on sulle iroonia kantud? See oli nagu ammu selge siis, kui see sündis. Mm. See vahepeal seda hakati nagu hästi tõsiselt võtma. Mm. Et see tiitel just on päris asi, mida ma olen nõudunud ja tahtnud. Et see on alati, ma ei tea, mitu saadet tagasi see sündis üldse, seda ma ei teagi enam. Mindi on veel igastas. See oli Martiniga, kui ma eksin. See oli minu mõelest meie esimene nii-öelda aasta parimate auhindamise saade. See oli vist juba siis väike Ameerika stuudios, kui me tegime seda vist. Ei, see oli lausa minu vanas korteris. Okei. No võtta, jah. Siis mul oli mingi, ma ei tea, DDR2. Ma leidsin isegi need üles vahepeal, oota. Leidsin pärs, ma leidsin need üles, jah. Oota. Nii. Kraabi kindlasti mikrofoni seal. Fuck, mis kõrdi. Leidsin kapi... Kõrdi alien noise. Ma leidsin kapi alt oma vana ema plaadi üles. Ja siis vaatasin, et issun jumal, seal on mingid Patrioti rämmid sees olnud. Ja hakkad vaatama, mis need on. Need on DDR2-ed. Täiesti haige. Et vanasti piisas sellest, et kõike teha. Nüüd on mingid DDR4-ed. Siis mõtlesin, et ma saan kasutada reis, vaatasin DDR2. Jaa, ei, vist ei saa. Või sa võid proovida? Pigem mitte. Ma võin seda ka proovida. Mida? Mingi Radeoni graafiku kaart, et lükkan selle arvut. Näita, Jeesus, what the fuck. Vaatan, kuidas sellega mängida on. See meenutab nagu mingit arvutitarga 40 eurost graafiku kaarti. Ei noh, see tiivik on päris äge. Et noh. Kas sa sellega mängisid ka nelikas? Ei, see on minu arvuti. 60 FPS. See nali ei tööta, sest seda ma ei olnud kunagi mänginud. See oli üks vanna arvuti, mida ma sain. Okei. Võtsin sealt juppe, mis oli kõik jumala kasutud. Sest noh, mis sa teed mingi 100 wattise selle toidulogiga enam? Toidad. No jah, sellega saad toita võibolla... Noh, seda sama, mis iganes selles Radeoni graafikaardiseeri nimi olla võib. Kulga, aga tegelikult on tähtsamat. Selge, liigume edasi. Kuna me rääkisime juba vanadest kommentaaridest, siis eelmisest saatest jäi välja kriitiku kommentaar saate 309 kohta. Tere poisid, eelmise saate kohta, ehk siis üleeelmise saate kohta ei oska enam midagi öelda, sest nädal on peaaegu möödas, olen juba unustanud, mis teemad seal olid. Aga suur uudis on see, et kriitik on juba nädal aega ametlikult PS5 omanik. Ossin ikka õige hinnaga 574 eurot. Olen jõudnud läbi teha Miles Morales ja peab tunnistama, et 60 FPS konsoolil on ikka kuradima nauditav. Mäng on kohati nii ilus, et pean pausi tegema jõhku ahmima. Natuke veel no life'ida ja siis 100% täis ja eks siis paistab, mis järgmiseks. Ühesõnaga PS5 saaga on läbi ja nüüd on aeg seda täiel rinnal nautida. Olge mõnusad ja püsige terved, teie kriitik. Mul esiteks on hea meel, et kriitik ostis selle konsooli mõistliku hinnaga, mitte mingi skalperi 1000 eurose hinnaga. Ei, 574 eurot küll päris täpselt see nii-öelda Eesti poodide ametlik ei olnud, aga no, 30 eurot rohkem maksta ei ole ka hullu. Isegi vähem. Kus kohast huvitada sai siukse hinnaga? Ma ei tea, ma saan aru, et kriitik oli ju kuskilt Saaremalt pärit, et eks ta kuskilt... Avibus. Sealt siis sai.
Kuskilt ta sai. Jah. Aga tuletan meelde, et PlayStation 5 saab ka 4K UHD või Blu-rayset vaadata. Jah, seda saab. Lõpuks, PS4 aga ei saanud. 4K-ad vist sai, aga UHD-ed mitte. Ei, 4K-ad sai saanud ka. Sa said ainult 1080p Blu-rayd vaadata PS4 aga. No see PS4... Ma leidsin vahepeal üles selle episoodi podcast, kes olid võitid aastal 2015, siis ei olnud meil veel nime. Aastal oli 2015, 31. detsember. Normaal. Siis sa oled seda ikka väga pikalt kannud. Liigume edasi, Discordi XD kirjutab nõnda. Tutorialitest rääkides, kui ma esimest korda Minecrafti mängisin, siis polnud mul õrna aimugi, kuidas mingid asju kraftida. Osad asjad tulid joppamise peal, aga mäletan, et mõõga tegemisega ma ei saanud ka vist hakkama ilma neti abita. Minu loogika oli seda diagonaalis crafting laval teha. Lisaks peaks vist mainima, et minu AI on igaveseks end sööbinud Colin McRae Rally 2.0 soundtrack. Ma olin ehk mingi viiene, kui ma seda mängisin, aga sound on ikka meeles. Järgmine mäng, kus ma üldse mussi tähele panin, oli GTA 4 või Burnouti mingi mäng. Väga lahe. See Minecrafti osas, jah, mäletan ka, et kui see kunagi välja tuli, siis proovisin seda, mitte midagi aru ei saa, mis tegema pead, mis mängu point on, et kas tõesti peadki ainult ehitama või on seal midagi muud ka. Ja... No nad lisasid selle aastate jooksul ju muid asju juurde. Ma mäletan seda, et mul vist tuttava poeg mängis seda, tal oli ostetud see mingi paperkandjal see starter guide või asi, siis ma lahenasin seda uurisin korra. Paperkandjal starter energiajook. Jah. Burnouti muusikast rääkides siis minu eredaim mälestus selle seeriaga ja muusikaga on see, kui ostsin Burnout Dominatori PSP peale, siis seal oli mingi, ma ei tea, mitu erinevat versiooni Avril Lavigne'i laulust Girlfriend. Ja oli küll, jah. Seal isegi mandariini keeles oli mingi refrääni versioon. See mingi hetk hakkas veits häirima, siis ma pain lihtsalt muusika disablesin ära. Jah, see on ka väreid, jah. Liigume edasi, Tonisium kirjutas, kas ma saan õigest aru, et Switch on konsooli staatuses nüüd downgradeitud mobiilistaatusesse? Ja siis muudel teemadel veel on jäädavamaidki asju praegu ka laua taga TNT-d mängides, kui tuleb encounter, hakkavad kohe ajusees Poola naised leelotama. Ning Ubisofti mängudes siis veel mulle meeldib AC puhul, et öeldakse üsna kohe ette, mis teemadel DLC-d tulevad. See mobiilistaatuse teema, jah, mäletan, et ma ütlesin, et ta on nagu põhimõtteliselt tafel. No, ideeliselt ta on tafel, aga ta on lihtsalt nii-öelda konsooliks vorbitud. Et jah ja ei, ütleks selle peale, et ta on konsool, lihtsalt ta see nii-öelda taust tegelikult on põhimõtteliselt tafel. Aga üldiselt jääb ta ikkagi hübriidkonsooliks mängumaailma mõistes. Ma pole kunagi TNT-d mänginud. Ma olen alustanud. Oled alustanud? Jah. Karakteri tegemisega, mis see võttis 2,5 tundi aega. See on just ma elegi seda mängi. Poola naistega seos... Me jõudsime... Nii? Ei, räägi lõpuni. Ei, Poola naistega seoses ma nägin täna seda Tekken 7 trailerit ka sellest Poola peaministrist mingi Lidia Sobietski või midagi, kes on uus Tekken 7 tegelane. Kas see oli Tekken 7 või? Jah, see Tekken 7 või tegelane. Täna tuligi, täna peaks olema ju... Jah, tõstud, jah. Aga lihtsalt, et on Poola peaminister, mis on lihtsalt... Okei. Väga lahe. Mängule, mis on tegelikult ühteks juba vist... 5 aastat vana? Ilmus 2017? Jah, 2017. No ikkagi suht vana, kus Tekken 8. Vist oli 2015, oli arkaadides. On see tänu. Võimalik, jah. Kas
kontrollima. Igates, jah, see on tore, kui tead, mis tiielt siis juurde tuleb. Mm-hmm. Ja siia lõppu. Ralli 07 kirjutas Discordi. Division ei ole mäng, mida peaks ajudega väga mängima. Tõsi. Märdi külaskäik on päris hea sõõm värsket õhku. Tõsi. Ja minu arusamist mööda on Ubisofti mängud siis korras ja mängitavad, kui enam ühtegi DLC-id ei tule. Jah. Jah, ju siis tõsi. See näitab seda, et mäng tehti korda selleks. Mm-hmm. Ei ole muud valikut. Ja siis lõppu kolu kommentaar. Polegi nii palju Estonglishit korraga kuulnud Leveli podcastist. Hmm. Jah, eks me oleme siin eesti keelt edendanud, aga piisas ühest külalisest ja ühest saates, et see tase jälle nulli või. Kas, oota, aga YouTube'is oli ka ju mingi kommentaar, Sten, millel sa isegi vastasid, jah. Ah, jah, see on skriidi kohta kommenteeriti. Kohe lähen, õige, väga hea, et sa meelde tuletasid. Meilis ei olnud midagi peale Henri sisukorra, mille eest taaskord aitäh. Aitäh, Henri. Jätkuvalt aitäh, jah. Siin ei ole midagi muud öelda. Hea töö, sest meie ilmselgelt sellega hakkama ei saa. Ma kunagi tegime seda. Aga siis see läks lappam. Nii, Riho kirjutas meile YouTube'is. Kas saaksite järgmises osas Assassin's Creedist rääkida? Eelkõige Valhallast. Olete küll sellest rääkinud, tahaks uut arvamust kuulata, sest mäng on väga updateitud. Ghost of Tsushimast võiksite ka rääkida, super ilus mäng on. Sellega seoses ma panin kusjuures Assassin's Creed Valhalla uuesti Xboxile downloadima. Ma ei ole seda tööle pannud kordagi, aga ma tahaks siiski ära proovida selle Xbox Series X-i uuenduse, sest mina viimati ju mängisin One X-i peal seda. Mm-hmm. Et järgmises saates kindlasti. Jah, ma omalt poolt tahtsin ka öelda, et mul on ta installitud, mul on ta pooleli, ma plaanin teda mingi hetk mängida, aga ma ei julge öelda millal, et ja no, mul ei ole vaata kahjuks seda võrdlust, et ma One X-i peal seda ei mänginud. Mul oli selle hetkel One X veel olemas, kui ma mängu kätte sain, aga ma ei viitsinud hakata seda One X-il enam installima, sest põhimõtteliselt oligi järgmisel päeval ma sain juba Series X-i kätte. Aga mis see vaatasin ka, et ma mängisin seda siis 70 tundi. Mhm. Lõpetasin power level 278, ütleb, et total progression 83% sai mul läbi. Siis mul kadus huvi tema vastu ära, kui ma story läbi tegin. Aga seal vahepeal oli... Okay. No jah, siin vahepeal oli see jõuluteema, mis põhimõtteliselt oli suht nonsense, et sellega nagu meelitati tagasi nagu Ubisoft Connecti seda 14 eurot kuus maksma. Mis oli nonsense sellepärast, et see lihtsalt sinu see küla, mis sa ehitad, on lumega kaetud ja sa saad seal teha joomisvõistlust ja kakelda mingi 10 tüübiga. Oligi aga joomisvõistlust sa saad ju teha niisama ka ilma juulu eventite. Jah, seda küll, aga sa ei saa seda nagu lumega, lumetaju sees teha muidu. Kas te ei õite siis klöki vähemalt? Ei, see oli ikka see mead, korralik see mudu. Ja mingid skinnid oli ka põhimõtteliselt ja nüüd tuli ka see kevade season, Ostara season, mis tegi mängu väidetavalt räägid katki, et Ubisoft põhimõtteliselt rollbackis nii-öelda neid uuendusi, kuni inimestel lihtsalt mäng räägid crashis konstantselt. Ja selle Ostara seasoniga tuli ka lihtsalt see, et sa saad sinna endale, mida sa ehitad, see küla või see linnake, uusi asju püsti panna. On siis mingi sambad või mis iganes uued skinnid ja uued kostüümid. Üks kostüümidest oli siis Altairi kostüüm. Jällegi, kas see on siis see, mille pärast ma tahan, ütleme, kui ma lähtun Ubisoft Connectist, veel 14 eurot maksta, et minna tagasi, vaadata, et siin on kevad ja skinnid ja siis panen mängu kinni. Mm. See on hea, meil on kuidas meelitada tagasi midagi küll. Tahaks tegelikult öelda, et selles suhtes, tegelikult kõikidesse mängudesse ei oleks vaja igast neid, mis iganes jõuluevendid ja asjad, et ma ei tea, vähemalt minu enda jaoks on see, et see toimib võibolla Overwatchis, mis iganes Fortniteis, et siukestes mängudes, et kui sa üksik kampaaniaga mängudes hakkad siukseid evente ja muud kraami looma, et see kuidagi ei toimi lihtsalt, see ei tekita nagu seda tunnet.
Valhallas on ta selle mõttes tore, et ütleme see mingi 30 tundi järjest näiteks kuskil linna peal, mitte linna peal, aga see Inglismaa peal ringit võtad, tuled tagasi koju ja vaatad, aah, siin on nagu jõulud. Mujal maailmas ei ole selle mõttes jõule, aga ainult selles kodukohas on nagu jõudiks lumi tekinud maha. Mm-hmm. Ja selle mõttes on tore, et nagu mängid ka vajaga kasas. Sina oled jõulutraditsiooni kaasa võtnud endaga kodumaalt, aga uues kohas vaata ei ole veel seda. Ja siis kirve ja siis mm-hmm. mõõgaga surud seda peale, olles paganate veres. Olles ise pagan ka samal ajal. Mm-hmm. Aga eks mm-hmm. ei, ma lähen tagasi Valhallasse siis, kui see, mille see tuleb nüüd aprilis, see Iirimaa druidide lisapakk tuleb. Mulle kunagi meeldis Team Fortress 2 näiteks ääretult Halloweeni event. See oli nagu tõsiselt, see tekitas nagu tunde, et see nagu päriselt oledki Halloween on kohe-kohe ukse taga, et see, see, nagu, see kuidagi kõik toimis ja lihtsalt nii hästi. Kõik need Overwatch omad ka. Yeah. Tekitas tunde, et Mardi ja Kadri peab get fucked. See on ausalt öeldes suht ära olnud, et sellised tähtpäevad meil Eestis üldse on. Mhm. Jah, kõik käivad Halloweeni peal mingi slati nöös kostüümis, aga kus on slati Kadri, kus on slati... Slati Mart või? Aga ei ole Kadri päeva pidusid, on ikka Halloweeni pidu peod, aga kus on Kadri ja Mardi päeva pigem nagu lastele ka? Jah, aga see on nagu nii, selles suhtes ma saan aru, et see on traditsiooniline, aga nagu see on kuidagi nii igav, et see ongi lihtsalt, et mardipäeval siis kehastatakse poisiks ja kadripäeval tüdrukuks, et see on nagu variatsioon on nagu nii lahja. Jah, lähed võõrasse koju ja siis viskad põranda mingit saasta täis ja läheb minema pärast. Ma ei omanik mingi, kurat, mina pean koristama hakkama. No täpselt. Tulevast seda ei tehtagi. Viskad seda maha ja siis pärast mingi, kui ta lähed, hakka koristama, harjad siin. Sa roojad teise korteri täis ja siis sa veel nõuad kommi asjaga. See oleb pettunud, mm-hmm. kui inimene annab hoopis mingit, ma ei tea, moose näiteks või kujanud õunu. Samas, Halloweeni puhul sul on variatsioon kostüümides, plus sa küsid enne, kas komm või pomm, sa ei lähe nagu sinna, et sittad ära enne ja siis küsid veel kommi juurde, et sul on nagu variantid seal. Täpselt nii. See on aus. Mm-hmm. Ja põllumajandust meil ka enam pole. Jah, seda ka. Ja, tõsi. Rääkides variantides, siis meil oli hästi palju variante eelmisel nädalal, et mida me edaspidi mängima hakkame. Me oleme need valikud teinud ja nüüd on aeg sellest rääkida. Mm-hmm. Ragnar, siin pole nüüd ammu olnud. Räägi, mis sa vahepeal mängisid. Räägi ennast. Tegin juba eelmine nädal siis. Jah, tegin Cyberpunki läbi. Tegin kõik need lõpud läbi. Eks siis neid oli põhimõtteliselt kokku 4. Mm-hmm. Üks neist oli siis see, mis ennestapu lõpp, mis oli kõige paremini näideldud seen tegelikult hääl näitamise koha pealt. Aga lõpud oli päris ägedad, välja arvatud see, et nad päris lõpud nii-öelda, mis nagu tegelikult juhtub, on üsna sarnased, aga see nagu point of no returnist kuni selle lõpuli, need olid nii erinevad ja mulle väga meeldis neid läbi mängida. Aga see päris lõpp pea, ma sain seal olla nii näiteks Johnny, et siis V läks nagu sinna cyberspace, mina olin siis Johnny V kehas. Johnny oli jumala masenduses sellest ja läks naitsites minema, see oli päris kurb. Ja siis ma tegin selle lõpu ka, kus ta hakkas seda samurai kaverit laulma, olles siis oma mõistus ära annud siis Arasakale, keha siis nagu sureb ära. Siis ma tegin selle lõpu, kus ma ei annud oma mõistust ära, teasin, et mul on siis 6 kuud jäänud. Lõppkokkuvõttes jah, mulle tegelikult story võttes see mäng väga meeldis. Kui me räägime konkreetselt narratiivist, aga kui me räägime nagu valikute mõjust, siis noh, seda ei ole siin eriti. Sul antakse küll valikuid, aga need on kõik väga illusoorsed. Valikud ei muuda tegelikult mitte midagi. Ainsed valikud, mis midagi muudavad, ongi lõpus, kus sa otsustad, mis lõpus sa tahad läbi mängida ja näha. Kõik. Mhm. Ja Witcher 3 oli hoopis teispidi, need valikud, mida sa tegid mängu algusest keskel, kujundasid läbivaid nagu questline vastavalt niimoodi, et kui ma vaatasin, kuidas vend seda mängis või teie mängisite, siis questline oli hoopis erinev tänu selle, mis valikud sa algusest teinud ja lõpp oli selle tõttu erinev. Vähemalt selline tunne ja siis illusioon selle mõttes töötas, aga selles Cyberpunkis ei, see on näha, et
ta ei ole, ta ei olnud mitte ainult graafiliselt katki või mängitavused katki, ta oli ikkagi narratiivselt ka katki. Aga kui me võtame ainult selle konkreetse narratiivi, konkreetse loo, siis see läks mulle korda, tegelikult korda. See Johnny lugu mulle väga meeldis, endiselt ma olen nii üllatunud, et Johnny oli nii tähtsal kohal tegelikult, et lihtsalt mingi rockstar 50 aasta tagusest minevikus, kes on nüüd elus, on mängu üks põhitegelasi. Ja naisvii mulle alust meeldib rohkem, ma pärast vaatasin võrdluseks ka seda meesviid. Jaa, siin on väike sukkane Assassin's Creed Odyssey probleem, et kus mees Alexius oli lihtsalt what the fuck, mis su häälega juhtus. Aga naisvii oli väga hea. Ja nüüd ma olen mingi üle 100 tunni kokku mänginud ja ma tegin ära kõik kõrvalmissioonid. Praegu, siis ma korjasin kõik need graffitid kokku, mis tegelikult oli mõtetu, sest lihtsalt see naine, selle Jacki sõber ütleb sulle mingid huinamuinad kokku, et no ma olen lõpu juba ära näinud, ta ennustas mulle lõppu, mul on see, et okei, ma juba tean, mis sa tahab mulle rääkida. Ja nüüd mul on teha mõned küberpsühhod, mida põhimõtteliselt ma pean ise leidma vastavalt sellele, et kaardil on need missioonid, mis ütlevad, et siin võib midagi leida ja seal on tihti peale küberpsühhod. Ja siis mingid suvalised missioonid, mis ilmselt ei teki uuesti, nüüd ongi neid, kus sa pead mingi inimese päästma, mis on kollaselt nagu tägitud kaardil. Et ma olen aru saanud, et need, mis on siniselt tägitud, need tegelikult on in the loop, nagu kogu aeg tekivad uuesti. Sest ma olen tihti peale samas kohas käinud, täpselt samad tüüpidega võitlemas uuesti. Et nad ilmselt jäävad sinna keskkonda nii-öelda, et sul oleks konflikt. Muidu on see, et kui sa kõik ära teed, sul pole enam ühtegi põhjust, ühtegi vaenlast tappa, siis keegi pole sinu vastu vaenulik. Aga õnneks see element on nagu olemas. Aga jah, eile õhtul mängisin vist 4 tundi teda ja 5. tunnida läks nii kuradi katki, tõesti FPS langes 25 peale, keskkond läks katki, teed kadusid ära, okei, sa ei vajunud kuskilt läbi, aga lihtsalt teed olid nagu läbi paisvad ja lihtsalt täiesti uskumatu. Ja siis sa alustad mängu, kus ta jookseb vabustavalt puhtalt, kõik on kena ja siis aga jaa, no praegu ma olen tegelenud oma siis tegelase kostüümidega, millega ma olen väga rahul. Ja siis ma olen ostnud kokku endale masinaid. Ühe kiire, kus sa nagi, see mootorratas on mu lemmik. Ja siis see üks väga kiire Badlandsi masin, millel esiots on hästi madal. Ja kus sa 200 km tunnis põrutad autole vastu, siis see ei toimu kokkupõrget, ta leidab üle sinust ja see on alati vabustav. Et jah, ma olen väga, väga rahul, ütleme, kui me räägime storyst, aga see on ikka väga, väga pettumus mainustav mäng siiski. Kui ma, noh, ma olen kõik nii palju sellest rääkinud juba, aga kui ma arvustan seda, et mis studio seda tegi, siis et wow, lihtsalt wow. Ja Doom Eternalit võtsin nüüd lõpuks ette, kuna see Ancient Gods part 2 tuli välja, see esimene, mitte ei ole päris siis viimane teel see, ID Software ütles ka, et nad jäävad siis nagu toetama, aga ilmselt mitte nagu story teelt seda, nagu see on. Story on muidugi palju öeldud. Sa oled Gunmakeri maailmas ja tulised asju, mis liiguvad. Ei ole otseselt storyt. Peale selle, et sa pead... No jah, ta on Doom selle mõttes, aga ta on väga fun. Ta on, ma nii ammu seda Doom Eternali uuesti nagu tööle pannud. Ja ta on lihtsalt nii fun. Et alguses sa mõtled, et kui palju vastased on, ma hakkan vist kartma. Ja see on see, et haigus hea. Et nemad ei aja mind taga, vaid mina ajan neid taga. Kui sa sellest nagu tõkkest üle saad, siis on see, sa ei saa kunagi surma, sest sa lihtsalt hüppad ja kargad nagu segane loom ringi, hävitad kõiki vastaseid elupõimselt, noh, vahetab vahel langeb, aga saad kogu elusid juurde ja ta on kohutavalt fun. Eks ta, ütleme niimoodi, et esimesel osal oli siiski vastus ja esimesel osal oli mingi unikaalsus alles, mida teises veits läks kaduma, mulle tundus, aga... Mitte mängituse mõttes, pigem see... Ma arvan, et miks ta nagu koduma läks, oligi see, et teine osa on nii heavy selle koha pealt, et kes on Doomslayer ja kus ta pärit on ja mis ta lapsepõlv on ja mis ta soovis väiksena ja kõik sellised asjad. Et kellele tegelikult seda vaja oli. Et mis on tema tausta lugu, oli meil seda infot vaja tegelikult? Ei. Et see on see hea vanasõna, et see tegelikult rikkud mingid asjad ära, kus hakkad selgitama. Et miks on kõik tunnukad ja predaatorid ära rikutud. Hakkab selgitama, kus nad pärit on ja kes tema isa oli ja mis iganes traumadal lapsepõlves oli. Come on, ei, ta on tüüp, kes tapab. Ta on tunnukas, kes pitsib mingit värki. Ma ei ole vaja teada, et ta on inimeste looja. Mis on jumal? Vot.
ja The Fall Part 2 Unboundi võtsin ette. Viimati mängisin seda aastal 2018 algust. Ette võtsin nüüd sellepärast, et The Fall on praegu vist ikka veel vist, jah. On siis selles epikus tasuta. Väga äge 2D vaates 3D mudelitega ulme mõistetusmäng, mis keskendub keskkonna uurimisele ja selle erinevate asjade aktiveerimisele ja sul on, kuna sa oled nagu AI robot kostüüm ja sul on relv ka, et sa saad selle mõttes tulistada ka, aga ta on pigem tulistamine käitub seal kui mõistetusse lahendamise osana, et seal ei ole nagu vastaste hordide hävitamist. Aga kui on soov mängida midagi intelligentselt lahendatud narratiiviga sellist ulmemängu, mis lõpus mul lõi küll nagu suu lahti, et vau, et see nagu isegi mäletan seda aastas 2015 mängisin esimest osa viimati, siis see on kindlasti teile. Ja ta näeb väga äge välja ka, kohati näeb odav, mitte odav, vaid sa saad aru, et on odavalt tehtud, aga kui ta on nii nagu leidlikult disainitud, kasutades varje ja pimedust ja süngust ja kõike seda, et sa ei taba üldse ära, et see on tegelikult piiratud vahendiga tehtud mäng. Ja teine osa on ka praegu siis epikus 8 eurot. Soovitan osta, isaks uuesti algusest peale ja väga lahen. Ja kuigi siin suurel 4K ekraanil on küll see, et paremasse nurka tekib mingi selgitav tekst, mis on mingi font 2, siis mul on see, issand jumal, mis ta käsib mul teha? Et ma pean vist lükkama ta lihtsalt väiksemaks, et seda mängida. Kui ta näeb visuaalselt nege välja, ma tahaks suurel 43 tollis, et teda nagu terve mänguna näha, aga veits häirib see, et ma seda teksti ei näe. Ja teksti fondi nagu suurust ei saa muuta ka. Noh, kõik mängud ei pruugigi olla disainitud 4K jaoks. No ja Reso valik oli seda täitsa olemas, aga no selle mõttes jah, ta ei ole. Nagu, ei, no Reso valik võib olla jah, aga selles suhtes, et minu mõelest isegi ju selle Horizon Zero Dawniga oli algul probleem, et UI ei skaleerunud kenasti 4K ekraanil. Ja. Ja oli küll, jah. See hiljem parandati ära, ma vahepeal isegi testisin seda ja nüüd ta on aru saadav, mida tule tahetakse öelda läbi teksti. Aga jah, need olid minu mängud. See läks võib siia kiirelt. See oli jah kuidagi vau. Wow. Ja mis siin öelda, Doom Eternal jookseb väga hästi, tapsin kolle, Mick Gordoni muusika, okei, nii palju kui see on tema oma, on väga lahe. Kõik on tempokas. Mis sa ütled tuubi kohta veel? See mehaanikute nagu mehaanikate loop nagu töötab. Ja Cyberpunkil oleme nii palju juba rääkinud ka. Tuumi puhul on üldse see hea, et ta on nii fucking hästi optimeeritud mäng lihtsalt. Iga kõnsa peal jookseb. Aga minu seal RTX teemat ei olnud. See vist tuleb alles äkki või? Okay. Vist, ma ei tea, ma ei ole kindel. Sest mingi jutt käis vahepeal sellest, et äkki tuleb või vist tuleb või ma ei tea, siuke. See on jällegi see, et kuskil poole silmaga nägid ja lugesid. Jep. Ja, aga räägime teistest mängudest, räägime sellisest asjast nagu Marvel's Avengers, millest me ei ole ammu rääkinud, aga nüüd on põhjust sellepärast, et eelmisel nädalal jõudis lõpuks ometi kohale see Next Gen Update koos siis uue kampaaniaga. Seda uut kampaaniat ma ei ole proovinud, aga küll ma installisin mängu enda PlayStation 5 peale. Ja see oli siuke korralik kadalip, õigemini siis kadalip oli see progressi ülekandmine, ehk siis sa pead PlayStation 4 versiooni täielikult alla laadima, sa pead selle tööle panema, sa pead seal menüüs salvestuse pilve laadima, siis alles saad PS5 versiooni alla tõmmata tööle panna ja sealt selle nagu salvestuse alla tõmmata. Et ei ole nagu mingit sellist asja nagu on Xboxi peal, kus sa lihtsalt paned uue versiooni tööle ja sul on kõik juba olemas. Selle kohta ma ütlen sulle lihtsalt seda, et ma pain plaadi sisse ja te installis ise. Sa ei pea mitte midagi mõtlema selle osas. Ja siis kui isegi see algupärane variant sul on olemas ja see
Series X-i nii-öelda patch välja lastakse, siis ta automaatselt ise uuendab selle ära, see mitte midagi nagu ei pea tegema selle nimel, et kõik oleks see mugav. See on mental aasta on kredi 2021 ja nagu konsool ei suuda teha nagu niivõrd lihtsalt asja. Ja, nii ta on. Ma saan aru, et sina mängisid selle mängu läbi nüüd. Või noh, selle nii-öelda põhiga. Ma jätkasin sealt, kus mul eelmisel aastal ta poolel jäi. Toona oli ta selline nüri tampimine ja nühkimine üldises plaanis ja selles osakonnas ei ole mitte midagi muud nagu juurde tulnud siin, et olenemata sellest, kes su tegelen on, lõppukutas ikka kõik need vaenlased on mingid igavad robotid, keda on palju, keda sa pead nüpeldama hästi kaua ja siis seal ole isegi sellist süsteemi, et et sa nagu nii-öelda elasid selle seksiooni üle, kus on hästi palju roboteid. Võtta vahelduseks nagu üks rahulikum seksioon või siis äkki võini katsiin on ju. Ei, sul on see teema, et sul on mingi 20 robotit, sa tambind ja tera, sul on sõrmed valused, sa oled nagu jumala tüdinud sellest, sa lähed järgmisesse tuppa. 40 robotit, come on, let's go. Su auinnaks on see, et sa saad veel rohkem teha seda asja, mida sa vihkad. Mm-hmm. Ma ei tea, ma kuskil... Üks hea näide oli lõpupoole siis, kui Thor tuleb kampaaniasse esimest korda. Uh-huh. Ja siis ongi, et lõpuks ometada on nagu selline OP vend on, et sa paned nagu nendele pisikestele robotitele paned paar pauku ära. Sa mõtled, nüüd läheb lõbusamaks natukene. Ja siis tuuakse mingi ilgelt suur kolakas, mingi kuredi tankilaadne robot. Nüpeldad seda mingi 10-15 minutit, mõtled, jes, see on läbi. Ei, nad ütlevad, tavai, meil on veel kaks tükki. Võtta need maha, tavai, meil on veel kaks tükki. Võtta need maha, tavai, meil on kõige suurem robot üldse. Võtta see maha nüüd. Seal on nagu fuck, aitab palun. Eks siis midagi pole muutunud võrdes selle aega, mina seda viimati mängisin. Just jah. Seal on natukene näha neid... potentsiaali killukesi, et seal on aega ajalt vaatad seda lugu ja mõtled, et see on päris tore ja natukene läheb inge, aga siis tulevadki jälle kõik need kõredi robotite madistamise tseenid ja need animatsioonid on veits veidred, kui sa käid seal Quinjetis ringi, siis nagu iga tegelane on nagu mingi nagu Outrider siis tuleks välja vaata. Mm-hmm. Selline veits rämsulik feel on mingite elementide juures. Jah, ütleme niimoodi, et selle loo osaga ma olen nõus, et see isegi potentsiaali on sellel, aga see nullitakse nii kiiresti selle elutute robotite tampimisega ära. Et see, ütleme niimoodi, et ma vist ise olen hetkel mänginud seda äkki 3-4 tundi. Mm. Ja ma mõtlen veel, kas ma üldse tahan seda mängu edasi mängida, sest see on igav. See on nagu tõsiselt, mul tuli selle mängu mängimisega nagu uni peale. I can see that happening. Kui nad ise on küll väga veendunud, et see on siiamaani väga, kuidas on öelda, populaarne mäng, et toovad sinna selle Black Pantheri ja siis mingi Habemega Hulki. Ja, ilmselt Sten teab selle kohta rohkem, kes Habemega Hulk on. Ja see on sealt samas selle Hawkeye kampaanias pärit. No ja Hawkeye tuleb ka koos oma tütrega ja kõik see. Aga ma vaatasin seda Hawkeye gameplayd ka. Või noh, mis iganes õpi tütar, õpi pois. Vaatasin seda Hawkeye gameplayd. See ei ole ju parem, see ei ole ju lõbusam. Kuna gameplay põhimehaanik on endiselt sama. Täpselt sama loop. Ja sa võid talle anda ükskõik mis relva, ükskõik mis vastase. Mm-hmm. Mõte on täpselt sama. Sa põhimõtteliselt sa ei pea ringi liikuma, see ei ole nagu tuum, et sa pead ringi liikuma. Sa seised ühe koha peal, hüppad õhku ja liigud vastased vastasele ühes samas piirkonnas. Ja see esimene kord on lahe, teine kord võibolla veel okei, kolmas kord mõtled, kas see on kogu mäng ja siis 30 tundi hiljem nagu mul oligi see, see ongi kogu mäng. See, okei, no jah siis. Ma tahtsin küsida, et kas seal mingi hetk tekib ka see moment loos, et ma saan ise endale tegelast valida. See, mis on läbi teha, jah. Jah. Okei.
viskavad sulle aeg-ajalt nagu spetsiifilisi tegelasi või siis ütlevad, et jah, et see on nagu tema missioon, aga tegelikult sa saad nagu neid välja ka vahetada. Mm-hmm. See on nagu kõrval juhtusel pigem, aga need kampaania osad on nagu nii-öelda välja vahetatud, välja arvatud siis, kui ongi nagu see, et mingi tüüp tuleb mingi esmakordselt tagasi. Mm-hmm. See on nagu väga spetsiifiline just tema nii-öelda fookuse peal on see. Jah, et kui on need missioonid, mis on teatud piirkonnas, kus ei ole mingi hero spetsiifilisi missiooni jupikesi, siis sa võid just kõik kellega mängida. Okay. Mul oli see, et ma mängisin peamiselt ainult vist oli Iron Man ja Raudmehega ja ma teasin, et see story missioon nagu seostub, ütleme, selle veniva naisega või selle sul pidi ikka päris palju närvi olema selle jaoks, et Iron Maniga mängida, sest minu mõelest tema juhitavus on nagu ikka väga kehv. See on veits puine, jah. No, kõik karakterid on seal tegelikult puised. No, ja lõpuks nagu väga vahet ei ole ka, kelle sa valid sellepärast, et alati on see, et sa nagu samad löögid, sa tead, et ühe nupu alt saab kaugemale tulistada. Mm-hmm. Ja sellepärast, et sellepärast ma olingi natukene alguses selle... Ühesõnaga, sellepärast ma valisingi PlayStationi versiooni, ma tahtsin ämblik mehega mängida. Mm-hmm. Siis mõtlesin, et äkki ta on natukene teissugusem, aga kuna ma olen nüüd nagu kõiki neid teisi tegelesi proovinud ja näinud neid viise, mil moel nad võitlevad ja mil moel nad nagu tasandites erinevate kõrgustega nagu suhestuvad aala selles, et siin ülesse platformil, okei, mul on mingi grappling hook või mingi siuke asi. Mm-hmm. Või lihtsalt mu käsi venib nagu Kamalal on ja siis vaatad, aha, selge, põhimõtteliselt Spider-Man on täpselt samasugune tegelane nagu need kõik teised lihtsalt erineva skinniga. Okei. Okay. Ja Spider-Man nüüd lükkad edasi ka veel? Tuleb kuskil aasta lõpus, nii et. Selleks ajaks on see mäng täitsa surnud. Geniaalne idee. Mm-hmm. Aga, ma usun, et see mäng võib-olla koos mängides oleks parem. Mm-hmm. Aga... Ma ei tea, mul on nagu lihtsalt kurb. Selles suhtes ma tõsiselt ootasin, et see mäng oleks hea. Mm. Ja mina tahaks ka, ma tahaks nagu väga, väga meelsest mängiks mingit head Marveli mängu, mis ei oleks nagu ämblikmes, et kus oleks nagu kõiki teisi neid Marveli tegelasi ka. Aga siin nagu ei ole seda, siin on lihtsalt mingi paar tuttavad kangelast tambivad mingid näotuid robotid terve 20 tunni vältel, mis see, nagu see lugu umbes kestis. Ja ma mõtlesin, et ma mängin küll need kõik need loojupid läbi, aga need nagu tulevad loojupid, aga see Black, Must Panther ja nii sellised asjad, aga nagu, ma ei tea, ma tahaks ikkagi enam, ma tahaks nagu seda tunnet, mis oli siis, kui ma mängisin esimest Marvel Ultimate Alliance, kus oligi nagu see, et oi, siin on see tegelane, kes sa tead, oo, siin on järgmine tegelane, kes sa tead, kõik nagu Marveli universum on kokku tulnud ja siis nagu järjest saad avastada ja rõõmustada sellele, et oo, ära tundmis rõõm, siin lihtsalt robot number 27, aitäh. Kahju. Millele? Näeb kena välja, aiges. Nii palju kui ma oskan öelda, siis uue selle patchiga ta näeb ilus välja. Mulle meeldib see, et ma saan... Aga nii. Need kredit levelite disain on suhteliselt rämp sellepärast, et kõik on selline futupask. Seinad ja põrandad ja laet on täis mingid värve ja tulesid ja vilesid ja siis kui sul on vaja levelis spetsiifilisi asju leida ala, et no ühesõnaga siin on üks level on see, et kus sa möllad kuskil kosmoselaevas vist ja siis see nagu pannakse nii-öelda self-destructi peale, sa pead seal põgenema ja et seda teha sa pead põrandal vajutama mingit või seisma mingi nupu peale, mis nagu teeb kuskil kaks sellist väikest aukulahti, kus on mingid kollased tulukased, mida sa pead tulistama ja esimesel korral ma hui sain aru sellest ja sellepärast, et nagu seal on mingi räme möll vastas, et samal ajal ründavad sind, kõik on nagu täpselt sama värvi nagu need tulukased ja nupud, siis mõtlesid nagu mida ma tegema pean, kuhu ma minema pean. Siis nagu teisel korral, et okei, nüüd on natuke rahulikum, nüüd okei, näen seda nuppu selge. Aha, need üldse ei paista seal seinasest välja. Okei, saame hakkama, üritame. Mm-hmm. Ja seda nagu mitu korda kogu mängu jooksul, et ongi, et okei, kuhu ma minema pean või mida tegema pean. Kus kohas on see nupukene, see pisike nupukene, mida ma pean tabama.
jah , sinusuguste jaoks nad tegidki need süsteemid , et sa pead ühe koha peal seisma ja et oleks suur võimalik , vaata ring on maha tehtud , punase servi ka , et seisa siin . mis on jah , väga rumal disain . Selles suhtes ma saan aru , et mängija alati ei pea sulle ette kõike nämmutama , aga et kui see nagu hajub kuskile nii ära , et sa seda nagu üldse võib-olla ei näe , siis see on juba teine teema . Nagu see teine äärmus lihtsalt ja teise asjana oleme mänginud Loop Hero't , nii mina kui Allan . Mis ei ole üldse pettumus , mis on nagu lihtsalt nii hea mäng tõsiselt hea mäng sain esimese bossi juurde lõpuks sai muidugi pähe , aga ma ei tea , ütleme niimoodi , et see pähe saamine ei olnud nagu see , et fuck , ma ei viitsi enam mängida , vaid see pigem innustab uuesti mis iganes seal 2-3 tundi mängima , et selle temani jälle jõuda . ja mulle meeldib lihtsalt see , et kõik asjad ongi sul selle nagu random'iga tehtud . on hästi palju hea sihukest värskust iga selle jooksu juures kasvõi see , et ta ei hakka ju isegi iga kord täpselt samapidi nagu seda ringi jooksma . ühtepidi , vahepeal teistpidi . Nagu kõik need pisiasjad vaata hoiavad seda värskena . Ja see ka , et vaata , sa saadki enda seda küla nii-öelda ehitada , siis et noh , mina näiteks teengi osad mängud või nagu round'id teen siis nii , et ma kogun materjali , siis lõpetan seal village'is ära selle ringi ja siis teised on sellised , kus ma jäängi nagu nii kaua luupima , kuni ma saan jälle selle bossi kätte alla . ma vaatasin ka erinevaid neid artikleid , et kus oli kirjas , et siit on need nipid ja trikid , mida sa peaksid tegema , et seda hästi mängida , siis ma vaatasin , et what the fuck , sa pead nagu mingit ekstra kombosid seal tegema nende kaartidega seal kaardi peal , et pane noh , nagu vaata Märt eelmisel korral rääkis , et paned selle ruudustiku kokku kividest ja mägedest , siis saad nagu suure mäe tippu . aga seal on nagu nii palju muid asju veel , millega sa pead arvestama . no seal on näiteks see , et kui sa paned selle metsa ja mingi asja kokku , siis hakkab sul spoonima teistsuguseid vaenlasi sinna ja kui sa paned näiteks selle liiga tihedalt või noh , liiga küla lähedale vampiiri selle maja , siis see muutub seal ja siuksed täiesti nagu . ma ei tea , kus nende arendajate ajud selles suhtes olid , et seda kõike välja mõelda , seda on palju . ma mõtlesin ka , et see on nagu , see on ju mingi game jam'i idee , mis neil oli , aga nad ei jõudnud sinna game jam'ile või nad ei saanud seda õigeks ajaks valmis , midagi sellist . ja siis nagu sealt tegid mängu edasi . ma saan aru , et nagu seda Loop Hero't on väga suur edu ka nii-öelda tabanud . no ma ei tea , nii palju kui me eelmisel nädalal rääkisime , siis ta oli nädalaga pool milli . See on ju väga , väga viis tulemus . mis tõenäoliselt praeguseks on rohkem . Aga see soundtrack lihtsalt , see on täiesti müstika . Märt poleks pidanud ütlema , et see on hea . sest pärast eelmist saadet ma lihtsalt jäingi seda soundtrack'i osa kuulama . Lihtsalt istusin arvuti taga ja kuulasin soundtrack'i , siis mõtlesin , et okei, võiks mängu mängida pigem . aga jaa , väga , väga , väga lahe teos on see , et mul on äärmiselt rõõm , et Valheim ja kõik siuksed mängud suudavad rahvast haarata ja midagi uut ja huvitavat pakkuda vahelduseks Marvel's Avengersile . no neil läks , aastaga ka vedas , vaatan . jah , seda küll , et kõik istuvad kodus ja midagi uut ja huvitavat ju tahaks proovida . ja suuri asju kogu aeg ei push'i peale , nagu varasemalt on juhtunud . Õnneks küll , jah . nii , aga sul on üks mäng veel . mul on jah , üks mäng veel , mis on väga pikalt mul olnud backlog'is , mida on sõbrad väga soovitanud mul mängida , siis ma lõpuks otsustasin selle ette võtta ja selleks on Prey .
mis on minu jaoks nüüdseks, kui ma olen seda veidi mänginud, ma ei oska öelda kui pikalt, ühesõnaga ma olen seda mänginud, siis ta tundub siuke kohati teos, millest võiks rohkem isegi rääkida, sest ta on väga, väga hästi tehtud. Just see, mulle meeldib nagu see, et ta kohati on siuke kvaliteetne rip-off Half-Life'ist. Kas või alustades sellest, et sul on ka esimeseks relvaks, mitte crowbar, aga see tellitav siuke võtmekang on sul või see mutrivõti on. Ja, tuleb meelda. Ja, et see on siis, pluss see, et ta on ka survival elementidega, et sa peadki craftima seal endale asju, sa ei saa alati nii-öelda all guns blazing joosta tuppa sisse, kõik maha tulistada. Lootes, et jääd ellu, et see on jah, nagu, päris roll seal. Seal on nagu nii palju siuksid pisielemente, mis teevad selle mängu tõsiselt nauditavaks, et isegi, ta ei ole väga lihtne mäng ka just alguses, kuna sul ei olegi neid kogemuspunkte, ei ole, sul relvasid ei ole, siis peadki põhimõtteliselt skeemitama sellega, et võtad kuskilt poolkatkise turret ja siis sellega vead seda kaasas ja tõstad selle ja siis see tapab neid kolle seal maha. Et jah, hästi... See on päris mõnus sükkene horror vibiga ka. On tõsiselt. Et ma kahjuks või õnneks seda konsooli varianti ei kogenud, kus seda Xbox FPS boost ei olnud. Et mina sain nüüd teda 60 kaadrit sekundis mängida. Ja näeb väga ilus välja ka. Et jah, selles suhtes ma ütlen, et kuidagi siuke väga taustale mäng on see üleüldiselt. See oligi see, et ta tuli, mis ta tuli, 2017 tuli vist välja. Mm-hmm. Samal ajal vist oli jälle unnik mingi teisi suuri asju. Ja kuna ta liimoodi mahukas mäng teed, on jõle pikk mäng. Ja, ta on ju mitu lisapaki ka veel. Täpselt, ja lisapaki on ka tegelikult taevani kiidetud. Siis mul tundus, et ta jäi nagu peitu puhtelt sellepärast, et ta ei ole nii ligi pääsetav kohe. Mm-hmm. Ta on nüüd nagu Arkane Studio see Dishonored, et sa võtsid kohe ette ja tegid paar kohta läbi, see on cool ja äge. Mm-hmm. Siin, kuna nad nimestasid seda ju, mis ta oli nagu immersive simbõi, see mida Arkane on kogu aeg tootnud. Siis jah, sa ehitad seal, pluss sa viid oma asjad sinna masinesse, paned sinna sisse ja otsustad, mida sa siis seal toodad, mingi kuulid ja värgid särgid ja siis tulevad need kohutavad need vastased, sa ei tea, kas mingi tass muutub ühel ehk tunnukaks, hakkab sulle kallale tulema või mitte. Mm-hmm. Et need elementid olid nii lahedad, nii lõbused alati. See lugu ise on ka kuidagi nii selline mindfuck. On. See, et sa lähed mingi, võtad videofaili, kus sa räägid ise endale, et sa ei mäleta neid asju, aga näed, niimoodi toimus. Ja et sul ala kustubki vahepeal mälu ära seal ja mis iganes, et see on nii sürliselt. Jah. Ilmselgete pole Soma mänginud, et Soma võtab selle sama konsepti, viib selle veel rohkem mindfuckimaks. Okei, Soma ei ole jah tõesti mänginud. Jah, seal on üks koht, mis seal oli umbes niimoodi, et mul läks aju krussi selle peale. Mm-hmm. Aga Braze on see koht, ei ole mul ka umbes niimoodi, kui sa jääd maha, paned korra mängu pausile, võtab paperi ja plii, et sa hakkad joonistama mingi. Võtan aru, mm-hmm. See on huvitav. Et jah, see on tõesti fantastiline mäng tegelikult. Ja mõtlen kui vana, ta on üle 3 aasta vana juba, 4 aastat peaaegu. 4 aastat peaaegu, jah. Aga ääretult soovitan, et ma ütleme niimoodi, et kuidas ma tahaks teda enda jaoks kirjeldada, on see, et ta on nagu see Half-Life 3, mida ma ootasin Valve'ilt. See on päris hästi öeldud, tegelikult. Jah. Ja mida kunagi ei tulnud. Aga see on väga hea aseaine, küll mitte Dr. Freemaniga, aga mis selle peategelase nimi oli, mul üldse ei olnud see meelde. Valisin mees tegelase ka veel. Prei peategelane või? Yeah. Ma mängin seda viimati aastal 2017 mai 6, nii et ma ei mäleta, kes oli peategelane. Aga ma mängin kohe vaatama. Speedrun, kes jõuab esimesena? Morgan Yu. Morgan. Ja siis Morgan Yu. Ja. Tema vend Alex kutsuta sinna talouse jaama. Ja, Morgan Yu. Just. Mm-hmm. Ma panin taga uuesti installi ja ma teen ta mul on ta vist lõpetamata ja ma ei ole neid lisapakke mänginud. Mhm.
et ma hetkel ei sea endale eesmärgiks, et nüüd ma nühin selle siin nädala ajaga läbi, et pigem ma naudingi seda mängu, sest seal on nii palju avastada ja see, olgugi, et ta ei ole päris avatud maailma, aga ta on ikkagi nagu seksiooniti avatud. Jah, jah, seal oli vist liftidega kuidagi või millega see piiritletud oli, ma ei mäleta enam. No kõik uksed ja need nii-öelda, noh, need security uksed ja mis asjad seal on, et nendega oli nagu siis ära jaotatud, aga tõsiselt lahe, et üldse ei kahetse, et hakkasin mängima. Jah, et see on hästi nagu mõnus mäng, kuhu ennast nagu ära kaotada. Mm-hmm. Et kuna seal on niivõrd palju teha ja näha, plus sa saad ju välja minna ka ja siis seal kosmoses ringi hõljuda. Jaa, see kosmoses ringi hõljumine, see oli nii mõnus. Just mulle, see, mulle seal ka ajukrussil, et nii palju teha jälle seal. Mulle kohati meeldib see, et seal on tekitatud, vaat, tal on ju see kiiver peas, see mingi nurgeline ja et see nagu kohati segab vaata välja või nagu tekitab neid mingid veidreid peegeldusi või seda vaadet sulle seal. Et veits moonutab ja seda nagu vaata välja ka, et see on hästi lahe. Jaa, yeah, first person mängu suhtes ta on väga, kuidas on tõelda, hästi disainitud. Kõiki kiiri kandmist, relvade kasutamist ja eriti nende vastastike võitlemist on nagu arvesse võetud. Mm-hmm. Et mõnikord mõned siuksed FPS-id mõjuvad nagu, et see FPS vaade on nagu selline järel mõte, et see ei ole kuidagi funksionaalne, aga selle puhul oli hästi mõnus, tunned ära, et sul on profid inimesed selle teinud, kes on terve karjääri ehitanud üles immersive simide suhtes. Ja, jah. Aga mingis mõttes ma nagu loodan, et sellele otseselt järge ei tule. Ma ei tea vähemalt, et vist juttu ei ole ka sellest olnud. Ei ole minu teada ka. Et ta on, lihtsalt mulle tundub, ta nagu nii terviklikult ehitatud, Steni pandi tuli põlema. Yeah. et on, nagu tundub nii terviklikult üles ehitatud teos, et sellele ilmselt järge ei oleks küll vaja, et las ta olla. Ma praegu vaatan, jah, see Moon Crush on mingi viis, ei ole, 20 eurot. Mm-hmm. Mäng ise on 30 eurot praegu. 20 eurot on DLC, no, okei. Okay. Mina ostsin ta kunagi Xboxile Black Friday ajal äkki ja ta oli kombona välja, et Rage 2 ja siis Prey koos lisapakkidega oli äkki vist 10 eurot. Okei, okay. Aga praegu on ta Game Passis. No praegu nüüdseks on ta Game Passis, aga selles suhtes ma ei tunne nüüd seda, et oh, te olete mind nagu petnud, et maksin teile, Ripped off. Maksin teile mängu eest raha, mis nüüd on Game Passis. Et mul ei ole absoluutselt kahju, et see, no olgugi, et ma sain Rage 2 jutumärkides boonusena kaasa, siis mul ei oleks olnud ka kahju selle mängu eest eraldi 8 euri või 10 euri välja käia. Oot, aga see... Teamis on praegu mingi 20 eurone bundle ka, kus sa saad Prey ja Arx Fatalise Dishonored 2. Mhm. Dishonoredi esimese, siis Dishonoredi siis selle lisapaki Dark Messiah of Might and Magic ja esimese Dishonoredi Definitive Editioni kaas. Ära osta, Dark Messiah of Might and Magic sucks dick. Ei, ta on okei. Okay. Sucks ass. Literal garbage. Kunagi oli päris uus. Seda meenutades mul tuli meelde, kui ma selle lõpuks ossin omale. Ja fuck, kui pettunud. Ma olin seda nii oodanud, et kui ma lõpuks mängida sain, see oli ei. Mm. Halb. Aga jah, minu poolt selles suhtes kõik, et kindlasti soovitan, et kui on inimesed, kellel on Game Pass olemas või kuskilt odavalt saavad, et siis võivad osta, et üldse Steamis on praegu mingi Ubisofti aled, mulle tundub, Odysseyt müüakse 17 euroga. Mingi kevade müük vist toimub hetkel. Igal pool. Jah. Ja sealt on võimalik osta uusi mänge ja rääkida nendest järgmisel nädalal, aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil olemas join-up, sinna on vajutanud Kadri, Mihkel ja Heiki, aitäh teile! Aitäh! Level1.ee on jätkuvalt veebileht, kus te võite leida erinevaid asju. YouTube.com/level1.ee on meie YouTube'i kanal, kus kõige värskem mänguvideo on praegu Hitman 3 Elusive Target ning mängud, mis kahe podcasti vahel
ilmuvad, neid on hästi palju, ma panin nad kõik kirja siia. 26. märts on see kuupäev, kui meie nii jõuavad. Genesis Noir, PC, Xbox One ja Switch. Ace and the Wild Masks, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Stadia. Takes Two, PC, PlayStation 4, Xbox One. See on siis see... mis mäng see oli? Mis mängud nad olid? Brothers, The Tale of Two Sons ja... Yeah. See ja see teine. Way Out. Yeah, selle tegi. Selle tegi on It Takes Two. Monster Hunter Rise Switchi peale ja Tony Hawk's Pro Skater 1 ja 2 PlayStation 5, Xbox Series X ja S. Ja lõppu veel Balan Underworld, PC, PlayStation 4, PS5, Xbox One, Xbox Series X, Switch. Kõik see 26. märtsil. 29. märts on päev, mil jõuab kohale kuskile Doom 3 VR Edition PlayStation VRile. Ning 30. märts siis jõuavad kõik võimaliku Kingdom Heartsi mängud PC peale. Naruto Boy PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Evil Genius 2 World Domination PC ning Disco Elysium The Final Cut PlayStation 4, PlayStation 5, Stadia ja PC 30. märts see. Ning 1. aprill, mis paneb siis sellel nimekirjale punkti, naljapäev, Outriders, kõik võimalikud platformid välja arvatud Switch. Ragnari mängu. Ei usu, ma olen, see mingi on üks suur nali. Kui ta nelle vahepeal oli Steamis mingi pre-orderid tippu selle. Mis esim? Mm-hmm. Inimesed teavad, mis on hea. Outriders on lõpus mäng. Ja eriti lõpus on see, kui sa selle eest lisa raha ei pea maksma, või sa saad seda Game Passiga mängida. See on nagu ekstra lõbus. See on, seda isegi ootab. Ja kindlasti ootab ka Disco Elysiumit, mida saab siis lõpuks läbinisti hääl näidelduna kuulda. Mind huvitab see, et kas Disco Elysium nüüd see The Final Cut, et kui mul on see arvuti peale ostetud, kas ma ja, saan... Ja sa saad tasuta selle. Tasuta. Okei, see on tore. Ja, tasuta. Aga mis sai Xbox ja Switchi versioonidest? Hiljem. Et noh, PS4-st ma saan aru, vaata inimestel on seda palju, eks, aga PS5 on nagu seade, mida väga paljudel ei ole. Et edu neile müügiga. Samas 4K ja 60 kaadrit sekundis. Ma ei tea, see mäng ju jooksis näkase MacBooki peal ka väga hästi, nii et on seda kindlasti, aga mina katsun seda pigem siis PS5 peal mängida. Kas sul on juba 400 eurone Collector's Edition tellitud? Ei, ma ei, no, mul ei ole vaja seda. On, kost ära. Jaa, kindlasti. Pohkusin neli sotti ühe mängu peal. Ei, jumala sova. Sa saad raamatule vinüüli selle eest. Saan mingi kuju, mis kuju on mingi... Ja seal oli mingi käsitsi maalitud kuju, aga ma ei tea, mida see kuju kujutas, see oli nagu väga abstraktne pind. See on kunst. Mulle ei meeldi kunst. Mulle meeldud videomängud. Mulle ka. Aga videomängud on ka kunst. Aga see on teist laadi kunst. Eks sulle ei meeldi ka videomängud? Ei, meil ei meeldi maali kunst, ütleks siis nii või. Ei, nagu, mulle ei meeldi see high art, vaata. Kõige kõrgem snobism. Selle pärast Gone Home ei meeldi, okei. Ei, Gone Home on nagu sõike low tier pigem. Okei. Okay. Vaata, mida see meid turul. Turul, okei. Okay. Aga kuhu alla see läheb? See Kojima mäng. Death Stranding. Death Stranding kõige kõrgem kunst. Ei. Kas ta sinna ei lähe, et kaupsis on müügil? Ei. See on juba seal... Võib-olla Metal Gear Solid 5 on müügil kaupsis selles kallis osakonnas. Death Stranding on jää muusiumis. Klaasi all vaata ja siis laserid on kõik ees. Mona Lisa kõrval. Laserid kaitsevad seda.
Ragnar kaitseb seda. Kus üle Cyberpunkis oli ka, mulle tundus, ma sattusin suvalise mingi mootorratta peale. Ja üks mootorrattas oli väga kahtlaselt sarnane Death Strandiga mootorrattale. Ma vaatasin tükk aega seda ja tegin võrdlusvideid pilti ka eks juhuks ja suht sarnane, et kui Cyberpunkis on olemas see Kojima, see ei ole easter egg, see on otsame võttes cameo. Kui ma ei tea, kas ta sisse luges seda või mitte. Aga jah, Death Strandiga ma kaitsin elu lõpuni. Peaks PC peal lõpuni tegema. Saad ju alla laatida need Cyberpunki lisad ja siis selle ja. Mis iganes need prillid ette panna ja värgid ja mis seal veel tuli. Õigus, seda saab küll teha. Ma selles suhtes, et ma tahaks kogeda ilmselt Death Strandingut PS5 puldiga. Ma lihtsalt usun, et see annaks nagu nii palju sellele kogemusele juurde. Puhtalt okay. See pult siis nagu üksi, ma saan aru. No, kuna see pult ju vibreerib igate pidi ja tal on ju haptiliselt need nupud seal, et siis ma usun, et see teeks nagu selle pakki kandmise palju naljakamaks kui ka huvitavamaks. Sa saad tunda vaata, kuidas see pakk hakkab vaikselt ära kalduma just. Või siis tunned seda värinat, kui sa oled nagu liiga lähedal nendele kõrdi hõljavatele koletistele. Just, et see oleks nagu kui sa vajud selle musta löga sisse, siis vaatad, hakkab see vibratsioon tuleb puldi alt ja läheb nagu ülesse välja. Aga kas reaalselt see puldiga ongi niimoodi, et mingi moment tuleb, et nagu vibratsioon on ainult puldi all ja siis ta nagu liigub selle. See on väga spetsiifiline ja see võib olla nagu selline hästi pisikeste vaata siukeste torgetena või siis nagu siuke laiali valguvad säbrulised lained. No võt, siis kui kunagi see on väga võimas pult. PS5 port tuleb, siis ma usun, et siis võib selle uuesti ette võtta. Make it happen, Kojima. Selge, liigume uudiste juurde. Esimene asi, millest me saame rääkida, on eelmisel nädalal toimunud Square Enixi ülekanne. Nemad teevad ka nüüd sellised asju. Square Enix Presents oli vist selle nimi. Näitsid Outridersi trailerit. Siis Tomb Raideri... see on hea mäng. Tomb Raideri 25. Sünnipäev on tänavu, mis tähendab, et tuleb hästi palju erinevat kraami. Netflix jõuab mingi animeseriaal. Siis hakatakse ja müüakse seda uue triloogia kollektsiooni. Ja Lara Croft on Fortnite'is. See on kaumus. Ja vastu, et nagu kõik on Fortnite'is, kuskid kes pealkiri läbi, et Fortnite arendajad kuskil tegid nalja, et see Lady Dimitrescu võiks ka tulla Fortnite'i. Kuhu me oleme jõudnud välja, aga see Tomb Raideri see 25. aastapäeva lisapakkaga see kollektsioon tundus päris uus tegelikult, mida omad on nii-öelda. Kas see oli füüsilisel kujul antakse välja või? Kindlasti on mingi limiteeritud füüsine kogus on ka, ma ennustan. Aga mis see digitaalsus oli? Saad seda NFT-n osta. Aha, aga mis see digitaalne siis nagu nii väga eriline oli, et seda omada tahaks või? See oli, kui meksil, need konsooli versioonid nii-öelda uuendatud kõik. Ega ta ei olegi selles mõttes eriline, et sa peaksid tahtma teda omada. Et lihtsalt on kokku pandud kõik versioonid. Liigume edasi, paar mobiilimängu kuulutati välja, 9 on Just Cause Mobile, sest mingid veidrad põhjused, keegi tahtis seda. Ja teine on Hitman Sniper Assassins, mis on siis I guess järg Hitman Sniper Assassin ile, mis on ilma esita. Üldse ei ole segadus tekitav. Ja mingi Space Invadersi mobiilikas tuleb ka.
Ja, et nad pikalt rääksid seal, kuidas nad toovad Space Invadersi nagu 21. sajandisse. Kas Space Invaders on Square Enixi või Square Enixi omab seda litsentsi? Ei, see on koostöös Taitoga. Okei. Okay. Ma lihtsalt tean seda, et mingi Switchile tuleb millalgi Space Invadersi mingi collection. Mhm. Seal on vist see PSP versioon oli ka kaasas, mida mina kunagi Eesti peale mängisin. Mm-hmm. Siuke veits funky. Ei, selles suhtes loomulikult tänapäeva lastele võiks ju ka näidata, millega nagu väga paljud oma videomängu karjääri alustasid. Et Space Invaders on kindlasti üks väga lõbus mäng ka siiani. Jah. Siis näidati sellist asja nagu Darius Revival, Bubble Bobble mängust räägiti, Marvel's Avengersist ilmselgelt sellepärast, et siis tuli see uuendus, kus räägiti kõikidest erinevatest asjadest ja Black Pantherist ja muudest värkidest. Balan Underworld on see järel Project Eestia, mis on siis videomäng, mis kuulutati millalgi välja, sai nime, selleks on Forspoken. Mm-hmm. Ja seal peaosa mängib Ella Balinska. Kes oli selles halvas Charlie Inglite viimases filmis. Mm-hmm. Ja siis lõppu veel paisati uus Life is Strange. See uudis oli tõesti hea uudis. Annab mulle jälle motivatsiooni võtta teine osa kätte, mida ma tean, et ma ilmselt ei tee ikkagi lõpuni kunagi. No. Teed võiks ei peaks. Mulle meeldis see, et kui Sten nimetas Balan Underworld või mis see oli, või Wonderland või mis see oli, et siis lihtsalt Discord osustas, et tõmbame nagu kõik hakkimise peale. Nagu põhimõtteliselt kõik see, mis sa sealt edasi lugesid, oli nagu totaalne hakkimine lihtsalt. See oli jah, ma tõttigi mishäpp kuskit. Aga jah, Life is Strange, see ei ole nüüd kolmas osa. See on True Colors alapealkirjaga. Põhimõtteliselt ta umbes nagu oli seda Before the Storm. Et kui Before the Storm ilmus siis esimese ja teise osa vahepeal, siis nüüd True Colors teoorias peaks ilmuma siis nüüd teise ja kolmanda vahepeal, kuigi kolmandat asja ei ole välja kuulutatud. Ja me ei tea, kas Dontnod üldse teeb kolmandat, sest seda True Colors teeb jälle ju see Tech Nine, kes tegi siis ka selle Before the Stormi, ja me ei tea, kas nad selle tasuta lisaosa tegid ka vist. Aga tundub äge. Tundub ilus, värviline, neiu läheb oma kodulinna tagasi, mis tundub olevat mingisugune uskumatud värviline, ilus, rohelustäis utoopia Ameerikas, mida ei ole olemas lihtsalt. Eriti vaadata viimase mingi 7 päeva uudiseid, kui mitu inimest on maha lastud erinevatel põhjustel USA's, siis tundub äge. Ta läheb tagasi linna ja siis tal vend sureb ära ja siis ta on kurb. Ja need kõik on kurvad. Ja ta vastab, et tal on võimed, mis aitavad tal näha inimeste tundeid ja mõista nende tundeid. Ehk siis kui ta näeb, et inimene nagu tunneb kurbust, siis ta saab aru, et ta tunneb kurbust, plus ta saab aru, miks ta tunneb kurbust. Ehk siis see on nagu põhimõtteliselt nagu mõtete lugemine, aga mitte otseselt nii öelda. Mis sulle nalja pakkus? Ei, ma mõtlen lihtsalt nagu see kirjeldus on see, et ta saab aru, et kui inimene on kurb, aga nagu päris maailmas sa ei saaks aru, isegi kui inimene on lihtsalt... Võtame kas või depressioonis olevad inimesed. Chester Bennington naeris hommikust õhtuni, siis poos ennast üles väidetavad, keegi aitas seda muidugi, aga see ilus jääb tarkveebi. Ei, ma üleüldiselt saan sellest pointist aru, lihtsalt see esialgne kirjeldus oli natuke naljakas. Okei, väga heavy-handed kirjeldus oli. Mm-hmm. Aga konseptsioon mulle meeldib. Plus on teevad ja muidugi jälle seda, et sul on nagu uus tegelane, kelle on uued võimed. Et see on siis juba nii-öelda teine kord, sest Before the Stormis ei olnud võimetega inimesi, ütleme nii. Ei olnud ju. Väike poiss. No see jah, see küll jah. Aga peategelest ei ole olnud, nii nagu esimeses osas vaata.
ja teises osas muidugi olid võimed ja siis True Colorsis on ka jälle uued võimed. Ja siis nad võivad lõputult seda seeriat arendada, et jälle tuleb uus tegelane, jälle mingi trauma ja traagika, jälle mingi uus võime. Aga miks mitte? See seeria on lahe. Mm-hmm. The Awesome Adventures of Captain Spirit tegi Dontnod. Okei, okay, nice. Et see tuleb siis välja septembris, 10. septembril. Täpselt. Ja see tuleb välja siis kõik episoodi korraga, et ta ei tule enam episoodilisena. Et siis ta ongi üks mäng. Ja siis Life is Strange ja Before the Storm tuleb välja Remastered Collectionina. Siis konsoolidele, et sa PlayStation 5 peal ja Xbox One X peal mängida. Series X. Series peaks, X. Kas see Steamis ei ole või? Minu arust peaks Steamis kõlema. Ah jah, Steamis oli ka. No, igale poole ühesõnaga. Igale poole ühesõnaga, jah. Ma ei näe, et see kollektsioon, et kas see Steami versioon sellest kollektsioonist, kas selle eelis on ainult see, et ta koondab mängud ühte või et ta on kuidagi erinev siis ka, et on remasterivad teda PC jaoks ka. Seal ei ole nagu jah, väga midagi uuendada. Aga võibolla tõesti, nad on läbi ja lõhki mängu nagu parandanud, mis tähendab, et see PC versioon saab olla parem. Mm-hmm. Et siis kui ma mängin vanemat versiooni Steamis, siis see on nagu veits halvem võibolla mingi osise poolest võrreldes selle uue versiooniga. Ma jätkuvalt tahaks selle seeria juurde kunagi jõuda uuesti. Et esimene mäng pärast Walking Deadi nagu absoluutselt ei tõmmat käima. Mitte, et ta halb oleks olnud lihtsalt... Kui sul on siuke zombi maailm on siis siuke järsku väga rahuliku ja mingi puberteedi ja tüürku probleemidesse edasi süübida on nagu päris raske. Kas panid tähele, et Life is Strange Remasteredis on ainult esimene osa ja Before the Storm, ehk siis nagu Fuck 2? Nagu nad ise said ka aru, et see teine osa läks mööda. Kuigi ma ei tea, et see teine osa see halb oleks, aga mul kadus nagu huvi ära seda mingit. Oota, kas teine osa ei ole seotud selle esimese osa tüüruku ja selle tema tüüruksõpaga? Nii palju kui mina mängisin teist osa poole peal, siis ei olnud. Nad sõidavad ju sealt sellest linnast mööda korra. Jah, no see, jah. Wow. Kogu see jõud. Wow. See päeva ritt vist. Aga jah, ta ei ole nagu narratiivselt seotud oma vahel. Okei. Okay. Mis veel ei ole oma vahel seotud, on esimene PlayStation VR ja järgmine PlayStation VR, sellepärast, et järgmine PlayStation VR saab uued puldid, mis näevad välja nagu reaalne tehnika. Upgrade. Mingid siis pulgakommid. Korralik upgrade, jah. Sellised orbikujulised ja ma saan aru, et Oculusel on vist sarnased. Jah, on küll. Aga. Siis nad trackivad, peaseadmes on kaamerad ja siis nad trackivad su käsi. Väga tore. Selles suhtes, et ma usun, et nüüd PSVR 2 saab olema ikka nagu jõhker hüppe edasi. Ja kui nad suudavad hoida enam vähem ka siukest taskukohast hinda, siis ma usun, et ta müüb päris hästi. Ega siin muud väga selle kohta ülegi orbikujulised sarnanud natuke DualSensele selles suhtes, et ka neil on siis adaptiivsed päästikud ja haptiline tagasiside ja siis jälgivad su sõrmi ka lisaks nagu põhjutustele. See kolmas Sony uudis tegelikult saaks öelda, et mis ei müü hästi enam varsti. No, jah. Ei peagi müüma hästi sellepärast, et selgusid järgmised mängud, mis Play at Home programmi jõuavad ja neid on päris palju. Ai, ma mõtlesin seda järgmist sellest. Sellest järgmist? Okei. Aga noh, sitte selle. Siis me jõuame sinna. Ühesõnaga Play at Home mängud on järgnevad Absu, Enter the Gungeon, Subnautica, Witness ja siis VR-i peale lastakse päris mitu välja Res Infinite, Moss, Thumper ja Paper Beast.
Bumperit saab vist ilma VR-itega mängida, mis on väga hea. Ja siis aprillikuu keskel vist oli see, kui need eelmised mängud on alates 25. märtsist ja aprillikuu lõpus oli vist aprilli lõpus oota, kus me ei leia seda päris täpselt või üles, nii see on ka Horizon Zero Dawn. Mm-hmm. Ja, see oli päris äge uudis. Ja, aprill 19 on see Horizon. Kes veel ei ole mänginud, siis mängiga. Death Edition ka. Mm-hmm. Ja koos selle DLC-ga. Päris norm, jah. See pakkumine. Plus see on nagu nii-öelda selle kevade osaga, see peaks ju kestma juulini või juunini. Mm-hmm. Et nad jagavad veel mänge. Väga lahe. Mina tahaks eelkõige neid VR-asju proovida, sest need on nagu... Pidi väga hea olema, plus siis Tamper on väga tuus VR-is. Tamper on fantastiline, lihtsalt see on mul õnneks olemas. See oli üks esimesi PlayStationi mänge, mille vist ma nagu ossin läbi PSN-i. Mm-hmm. Aga Mossi ja Astroboti, kas ma ütlesin Astrobotiga? Astrobot on väga lahe. Astrobot on ka seal nimekirjas. Moss ja Astrobot ja neid demosid ma olen proovinud, need mulle väga meelisid, aga siis ma ei raatsinud hakata raiskama raha asjade peale, mida ma tõenäoliselt ühe korra läbi mängin. Mm-hmm. Ja siis mitte kunagi enam, aga nüüd avaneb see võimalus. Mm-hmm. Nii, räägime siis mängudest. Millel ei ole enam võimalust tõenäoliselt. Jah, praegusel hetkel ei ole ametliku kinnitus sellele muidugi antud, aga kuuldavasti kavatseb Sony jäädavalt sulgeda PS3, PS5 ja PSP poed, digitaalsed poed. Mm-hmm. Mis tähendab siis seda, et isegi sa enda varasemalt ostetud digitaalselt mänge enam alla laadid. Ma sain nii aru sellest. Minu arust seda ei ole kinnitatud või nagu sellepärast, et hästi paljudel pooditel või hästi paljudel süsteemidel on ju need eraldi nimistus konsoolis olemas sul. Ma tean, Xbox peal on küll asju, sul on nagu eraldi koht selleks, kus sa saad kontrollida, mis sul on ostetud, kus sa saad neid alla laadida. Vaata, PSP-l oli see asi, et PSP-ga näiteks sa peadki minema läbi selle store appi. Siis on praegu selle hetkel, vaata, PSP on juba niigi suht kinnitamatud, et seal oligi see, et sa pead poodi minema ja siis sul oli ainult nähtaval see nagu enda library või nagu ostetud mängude see nimistu. Siis sa said sealt alla laadida, aga et kui nad nüüd selle poe kinni panevad, siis ma tahaks teada, kuidas sa alla laed neid. Mm-hmm. Ja noh, viita aga siin sama... tulebki mängu see klassikaline probleem, et tegelikult sa ei osta digitaalsed mängu, sa lihtsalt rendid neid. No just. Steamis on samamoodi tegelikult. Ja selles mõttes Steami mängin ma ka põhimõtteliselt rendin. Jah, kui Steam see ära kaob, siis me ei saa põhimõtteliselt need enam mängida. No tõenäosus, et see nüüd lähiajal kaob on ikkagi suht väike. Noh, jah, seda küll. Aga no mida onneks, et torrent on crack ja täis, nii et... Jah. Aga kurb on ikkagi selles suhtes, et... Seda küll, jah. Et ma just mõtlengi nagu seda, et meil nagu pushitakse jõhkralt seda digitaalset maailma, aga samas... lõppkokkuvõttes nagu sellesse lolli peksupoisi olukorda jääb ikkagi nagu tarbija. Et tema peab kahjuks nagu siis, noh, ta arvab, et ta ostab selle toota, aga siis lõppkokkuvõttes on see, et ta ikkagi sõltub, millal suur korporatsioon sellel asjal lihtsalt juhtme seinast tõmbab ja ütleb, et sorry, nii oli. Mm. Siin ole ja nagu mitu tahku sellel teemal? No selles suhtes ma saan aru, et no, igal asjal on ju vaata enda eluiga, aga nagu sellest vaativinklist mõeldes, et nagu ikkagi mängud on ajalugu, mida võiks säilitada ja kui sul on need digitaalsena, siis võiks ju need kuidagi edasi säilitada. Mm. Eriti nukker on ju nendel inimestel lugu, kellel on PSP Go, mis on ainult digitaalsete mängude peale üles ehitatud. Jah, seda küll. PSP Go. Kõige ma ei tea ühtegi inimest.
ja see oli selline noh, vaatab nagu need kuridi flip phone see on nagu käis üles alla ja siis nupud olid selle alumise tasandi peal. Disain oli äge, aga äärmiselt ebamugav oli sellega mängida. Vaatame, mis hinnaga ta eBay's praegu on. Seda me ei tea, mis hinnaga on PSP Go eBay's küll, aga me teame seda, millise hinnaga võiks Microsoft ära osta Discordi. Ja selleks hinnasildiks oleks enam kui 10 miljardit dollarit. Ja 10 miljardit, jah. Kõõtage ette, kui suur summa see 10 miljardit tegelikult on. Kule. Meile tundub, et 1 miljon dollarit on suur summa. 10 miljardit. See Microsofti jaoks on ikkagi puusalt pakkudes, see ei ole nende jaoks väga suur summa. Või noh, tähendab, see on suur summa, aga see ei ole nüüd selline, mis nad tõmbaks kuidagi käpuli. Sest kui sa juba nagu Ant Senimäksi stuudiod ära ostad 7,5 miljardi dollariga, et siis noh, järelikult ikkagi ju pappi on. Ei noh, seda küll. Aga mis see Discord jaoks tähendab? Noh, praegu muidugi vara midagi ennustada. Aga kindlasti tähendab seda, et siia hakkavad tulema mingid uuendused sisse. Et kas see Discord, see Nitro süsteem jääb sellisel kujul alles. Kuidas Microsofti enda süsteemid siia nüüd sisse integreeritakse, seda me ka ei tea. Vaat sellega on samamoodi mitu tahku, et ühes küljes see võib saada nagu nii-öelda stabiilsemaks platformiks. Teises küljest, nagu me oleme ajalooliselt näinud, siis kuhu Microsoft enda käe külge paneb, see nagu tuhaks muutub. No, samas on nii julmalt öeldud, et ju viimasel ajal need stuudiod, mis nende all on, on just nagu keeltud. Me ei räägi praegu Xboxist. Microsoft Xbox on... konkreetselt Microsoft, okei. Et, no, Microsoftiga jah. Nagu ta ei ole ju niivõrd hävituslik nagu on mõned muud kompaniid. Siin viidati tänase päeva jooksul mulle näiteks päris mitu korda, et GitHub ja LinkedIn, et need asjad toimivad jätkuvalt ja on väga vähe on aru saada, et keegi oma käega seal surkimas käiks. Karvase suure proportiivse käega. LinkedIn on see sait, mis kirjutab mulle ka Gmaili, et tule sisse ja keegi vaatas su profiili, mul on see, et Ei, ma ei tea parooli. Mul ei ole siin vaja tegelikult. Mul on töö olemas, jätta mind rahule. GitHub on jätkuvalt üks maailma kõige suurimaid koodihoidlaid ka, nii et... Okei, siis GitHubi ja LinkedIni põhjal tegelikult mingit alusetud hirmu ei saa nagu... Samas on Skype. Jah, millele tõmmati suht vesi peale. Ta töötab, aga ta on siuke õnnetu asi. Kuskil siin levis see meem ka, et aastal 2020 kõik hakkasid Zoomi kasutama ja siis Dr. Manhattan on seal komiksi versioon on siis selle Marsi peal tema juures on kirjas, et tema on Skype ja siis ta ütleb, et okei, okay, I guess I will go fuck myself then. Kõik hakkasid Zoomi kasutama, aga Skype oli juba olemas. Ja nüüd on Microsoftil enda asi ja nüüd on Google enda asi. See Microsofti enda asi Teamsi näol on kunagine Skype for Business, mis on lihtsalt reis kinnitud Skype for Business. Okei. Nice. Sa ei do shit nagu. Et sa põhimõtteliselt müüsid kunagi tasuliselt Skype for Businessit ja siis minu meelest vist nüüd see Teams on mingil moel nii-öelda tasuta või soodsama hinnaga. Cool, see on ju positiivne. Ühesõnaga, mitte miski ei ole lukus keegi kommentaerinud, seda ei ole. On tõenäoliselt on teisigi huvilisi ja võib-olla isegi Discord ütleb kõigile ei. Jah, võiks näis. Ja Microsoft on ei öelnud ka Xbox Live'ile. Jah. Sest seda kutsutakse nüüd Xbox Networkiks. Jah, millegi pärast neil toimub mingi hull rebrandimine. ma ei saa, noh, stuudiate osas ma saan aru, et nüüd on Xbox Studios. Aga et... Xbox Live kui nimetus on enne ka
Me tähendab, Xbox Network ise nimetusena pole varem neil olnud mitte kuskil. Xbox Live on see teenus, on, mida nad on pakkunud juba aastast 2003. Eks noh, network ju sõnana, noh, see on umbes noh, korporatiivsem. Mm-hmm. Et networki alla lähevad kõik erinevad asjad. Jah. No, selles suhtes ma usun, et ega tavatarbijale tegelikuses peale nime muutus ei muutu midagi. Jah. Ainult siis, kui siin kome tuleb uudis, et ma ei tea, GamePassi hind läheb 40 eurot kuus, siis on küll see, et fuck you guys. Aga ma ei usu, nad seda... üritasid seda, no, sa mäletad, nad üritasid seda, jah, aga see ei töötanud. Yeah, it's not gonna fly. Sa ei saa, sükkert asja peab tegema niimoodi, et iga viie aasta tagant mingisuguse 10 sendi kaupa sa ei saa öelda, et kuule, poisid, järgmine kuu tuleb 10 eurot otsa mingi, kogu maailm mingi, aga sõita pärse. Selles olen muidugi, mille teete võtema, kardan teid, me ei tee seda. Selles suhtes nad oleks võinud selle Game Passi hinnatõusu teha ka, noh. Kui nad oleks tahtnud seda teha, siis lihtsalt see, et mingi iga kvartal 2-3 euri juurde lisata. Ma arvan, et ega kui sul nagu see stabiilne subscription all on, et iga kui see maha läheb, sa ei vaata seda, palju sa maksad selle eest. Jah, ei, seda küll. Sa suht masendad tegelikult, kui lihtne inimesele ennast nagu lasta pügada. Mm-hmm. Sest neid süsteeme, mille sa maksad, on niivõrd palju. Eriti juksuri juures. Ühel ikka kokku lööma. Jah. Mm. Tänapäeval juksurisse miljonid on ju viirus ja kõik see. Jah. Kuigi nagu väidetakse, et juksuri juures keegi ei ole jätkuvalt veel enda katku külge saanud. No, ma ei tea. Aga tänapäeval... Kinotus ka ei ole saanud. Jah. No mis sa teed? Selged pildid. Järgmise Resident Evil filmi nimi on Welcome to Raccoon City. Kas seal on ka see sama näitle? Ei ole. Nüüd on kõik uued näitlejad. Te ei pane sinna Resident Evilisse. What the fuck? Paul W. Sanderson, ilmselt tal on probleemid naisega, sest ta ei panta ta sinna peasse. Tema see ettevõtte, see Konstantin film on filmiproduktsiooni ettevõtte, aga on täiesti uued produtsendid, scenaristid, näitlejad, kõige tuntumad neist on, ongi see Kaias Codelero, Robbie Amell, kes see Robbie Amell on? See Kaia something on. Steven Amelli vend või? Kaia oli selles Crawlis viimati näiteks ja ta oli Maze Runneri filmides ja selles ühes Kõrim mere piraatide vist, see mõtlen, neljandas filmis või oli, või viiendas filmis täpselt oli. Et ta on nagu veits tuntum selles mõttes, aga need näitlejad ei ole selles mõttes igapäevased näod. Tom Hopper näiteks Umbrella Academy's on väga hea roll. Aga film tuleb, kus juures tuleb juba varsti välja, tuleb septembris välja juba. Ja ma ei teagi praegu, kas filmi nimi ilmselt ongi üle pikk. Resident Evil Colon Welcome to Raccoon City. Ehk siis nad saavad kohe sellega jätkata, et teine osa on siis midagi muud. Ja esimene film on siis esimese ja teise mängu põhjal loodud. Ehk siis alustavad mõisas. Alustavad mõisas ja ilmselt lõpetavad siis politsei jaoskonnas. Mm-hmm. Et siis Reischer oli näinud seda, mänginud ilmselt seda teist osa. Ja ütles ka, et see nägi nii äge välja ja see mõjutas seda päris palju, et tahavad teha päris õudusfilmi. Päris horrorit, päris kriipi. Mil mõjutas ka teine osa hästi palju. Jah, me nägime seda kõik, kuidas see mõjutas siin. See ei ole ütles saladus. Kuule telgi tagu, siis sa, ma arvan, ei taha näha. Põradal oli kileva. me ei salvestanud telgis. Jah. Aga see on Sony film, mis tähendab seda, et see peaks tulema kinodesse, sest Sonyl minu teada veel ei ole mingit voogedastusplatformi, juhul kui nad ei müü seda Netflixile, mida ma ei usu, sest septembris mu tundub, et on uuestas kinod lahti, et siin aprillis juba teevad Regal Cinemas, Cineworld teevad ennast lahti. Kus juures korra filmidest rääkides, ma tahtsin küsida, et kus ma seda Schneideri uut... Eestis hetkel Go 3. Kus see siis see on? O3, 13 eurtsi, 48 Seda film ei ole Telia
nagu televersioonis. Ma vaatasin täna teli ja nagu äppi seest, läksin Go3. Seal ei ole filmi. Ai, ma mõtlen, aga... kas mingit ala nagu see Disney Plus ja siuksed teenused, kas kuskil seda seal ei ole? HBO Max. Ta on vanapõdelise film, et ta on HBO Maxis, mis on VPN-i kaudu, või siis Go3, kus sa maksad 13 eurot ja 48 tundi on sul olemas. Go3 versioon, ma ei tea, see oli vist ka 4K versioon sellest seal. See on 4 tundi pikk, sa maksad põhimõtteliselt 3.25 tunni eest. Jah, umbes nii. Aga kui me räägime Resident Evil filmist, siis jah, me näeme seal Claire ja Chris Redfieldi, me näeme seal Jillele Valentine'i, Leonit, me näeme Albert Weskerit, me näeme Ada Wongi, William Birkin ja... Mr. X'i ka näeme või? Ma arvan küll, kui esimese teise osa põhjal põhineb. Ma loodan sexy? Väga, et siis... Mr. X'i, jah. Et me näeme siis seda teise osa eepildist meemigeneraatorit nii-öelda filmi kujul. Mm-hmm. Aga mõtlen, kui vähe aega neil võttis, et teha uus film juba. Kuigi millat ei ole, siis ma loodan, et Johan Urb siiski tuleb tagasi Leoniga. Ai, palun ei. See. Aga mul nagu filmi suhtes ei ole väga suuri lootusi. Puhtad see, no Paul V. Sanders on muidugi siiaste lootusi, olge mausad. Aga see režissöör ise, ta tegi 47 meters down uncaged, mis oli Ta tegi Strangers Pray at Night, mis oli väga okei jõudukas. Ta tegi 47 meters down esimene film, mis oli Ja tal on veel mingid üsna halvad, unustatavad jõudukad olnud. Ala mingi Storage 24, No Name Netletega mingid otse VOD filmid. Roadkill, what the fuck is this? DVD, otse DVD film. Igates vaatame, mis sellest saab. Ainuke lootuskiir on see, et Paul V. Sanderson seda ei lavasta. Kuigi, olge mausad, et Paul V. Sanderson on tegelikult lahe, võttes arvase seda, et ta on jäänud tuluks sellele, mida ta teeb. See võib olla subjektiivselt halb, mis ta teeb. Vähemalt ta nagu embraceib seda, ta nagu ta ei ole fake tüüp selles mõttes. Kas siis uus Monster Hunteri film? See oli nii nonsense, kui üldse nonsense olla sai, aga ta oli fun. Kus sa nagu saad üle sellest, et see tüüp teebki seda, mida ta teeb. Ja on kogu aeg teinud viimased 20 aastatest. No selge. Aga uus Call of Duty tuleb ka. Vähemalt lekkis info, et selle nimi võib olla Call of Duty World War 2 Vanguard. Ja see võib olla siis Call of Duty World War 2 järg. Mis tuli välja 2017 äkki? Jep, tuli küll, jah. See oli väga unustatu minu jaoks. Siin on üks juki irooniline küsimus. Kas te olete üllatunud, et uus Call of Duty tuleb? Ei ole. No, kes sellest peaks olema üllatunud? Et ma viimast Call of Duty, et ma ei mäleta sisugi enam. Jah, see oli see Black Ops. Okei, see oli liiga julmalt öeldud. See Black Ops viimane plotti mõttes oli tore. Mm-hmm. See mulle meeldis. Teks siin uuesti läbi. Mm-hmm. Aga seda uut siis väidetavad teeb ka Sledgehammer Games. Mul on neid muidugi neid... tegi esimese. Esimese tegi ka, jah. Need tegi Cold War'i tegid ka, Modern Warfare'i, okei. Ja ilmselt maikuus peaks tulema info täpsemalt selle kohta, et mis see endas kujutab. Ja ilmselt tuleb ta päriselt välja see aasta lõpu poole. Ja väidetavalt see, kes seda infot lekitas, ütles, et filmi mängu siis need vahetseenid leivad aset 50-ndatel. Mm-hmm. Mis tähendab, et seal on ilmselt mingisugune flashbacki teema. Et kui gameplay ilmselt on siis teise maailmasajal, siis nii-öelda siis olevik on 50-ndatel hiljem pärast sõda. Okei. Issand jumal, praegu alles sain aru, et see, ma olin enda peas mõtlesin World at War, mis oli ka... ei. Fuck, neid Call of Duty siit on nii palju. World at War oli... Jaa. See oli Black Opsi eellugu. Jah. Jaa, täpselt, jah. Et siin, need on nii palju olnud, et lähevad juba sassi. Eriti, mitte nagu sisud ei lähe sassi, plotid ei lähe, aga pealkirjad. Jaa. Sest ühel hetkel on raske aru saada, et mis see oli, mis see... Kuskil oli Advanced Warfare, siis vahepeal oli Medal of Honor Warfighter, siis ma kunagi rääkisin kogu aeg Advanced Warfighterist, milles ma pole siia mani veendunud, kas see oli nüüd üks pealkirjadest või mitte. Ei, see oli Advanced Warfare. No täpselt, jah. Oota. Ja
ja Advanced oota, võibolla oli ka, kurat, see üks Warfight, mingi ei, ei kol- medal of honor Warfighter nii? Ghost Recon on Advanced Warfighter, kaks osa aa, okei, okei aga medal of honor oli ka vist ju Advanced Warfighter või? See oli lihtsalt Warfighter, jah. Okei, pole midagi uut siin päikesel. Jah. Okei. Nojah, Activisioni bossi tahab endale ikkagi kopsakaid summasid tasku pista, nii et... Ja, mis teha? See ikka päris julm. Ma lugesin, et ta saab hiljem, et lastakse veel inimese lahti. Ja siis samal ajal, jah, toodi välja selle tüübi rõõmus nägu, kus ta näest. Jumal teab, mis ajas see pilt on tehtud kontekstis välja rebitud, aga pilt on umbes siuke, jess, ma saan miljoneid ja teel olid lastakse. Kuidas see on, et pilt on illustreeriv, kuid tõepärane? Jah, täpselt nii. Et jah, elu on selline. Mõtlen, et kui sa nagu oled Activisioni boss, kellel on ilmselt raha nagu ratsobuse sitta ja sa lihtsalt hakkad inimesi lahti lastma selleks, et omale veel raha tasku panna. Ei, no see selle raha tasub nii või see põhjendus, ei noh, jah, see seosed või loogika see taga ei ole nagu selles. Mm-hmm. Et tema ei saa selle võrra rohkem preemiat, kui mitu inimest lahti lastakse. Ei, seda küll, aga ma mõtlen nagu lihtsalt see, et noh, sul jääb ju nende inimest palgafond jääb ju üle. Jah, seda võib ka nii võtta, aga noh, see palgafond läheb järgmiste kuna töötajate peale võibolla siis jagamisele pigem. Aga see pilt nagu ilus ei ole siiski selle poolest kindlasti. See on umbes sama, ma ei tea, kui, ma ei tea, Apollo laseb kõik inimesed lahti ja siis boss saab, Linnamägi saab rohkem raha juurde, siis kõik mingi vaatavad, okei, huvita, kus see raha tuli siis. Mm-hmm. Homme on siis selle advokaadi teada meil ukse taga kindlasti, vähemalt minu ukse taga. Kes see oli, Robert Sarv, okay. Ära kutsu kurja välja, ilmub välja kuski. Sarv juba piilub sellise luukse taga. Jah. Nii, aga vaba Mikker? Ja vaba Mikker, jah. Mina kirjutasin sinna pistrik talvesõdalane, jah. Kuidas on? Ehk siis Falcon and the Winter Soldier. Depressiivne veits. Ise oled depressiivne, mis asja? No ta on natukene nukker. Ei no... No, ta jätkab ju 5 kuud alles pärast seda, kui see the snapping toimus või see blip toimus. Mis sa teed? 6 kuud, okei. Okay. Ja et see on põhimõtteliselt alles ju toimunud, et kui inimesed tulid tagasi sellest voidist nii-öelda, kus nad ära olid. Ja tuleb, ja siis see paganama Captain America suri põhimõtteliselt vanadusse vahepeal, et nema siis... Andis küll oma selle shieldi või selle... Kui teisi keel? Kilbi, täpselt. Kilp on see, jah. Kilbi andis siis sellele pistrikule... No ma ei tahagi väga spoilida tegelikult, mis selle esimese episoodis oli, aga... Aga ütleme niimoodi, et noh, see on nii selge, et ei võtnud seda kohe vastu, ütleme niimoodi, et hakkas tegelema oma asjadega. Mm-hmm. Aga... Milleks on hästi lustakas inimeste tapmine? Sellepärast, et ta teeb seda sõjaoperatsiooni ja seal ei ole nagu mingit sellist teemat, et üritame võimalikult vähe nagu ohvreid tuua siia. Ei, Hogan, laseme kõik õhku. Uh-huh. Jah, seda küll. Eks ta ongi täielikult selle Captain America siis Winter Soldieri vaimus tehtud ka. Et ju Winter Soldier algab ka sellega, et Captain America tuli lennukest alla, hüppas sinna, helikopterist alla, hüppas sinna laeva peale. Siin on see, et pistrik tuleb helikopterist alla ja läheb lennuki peale. Et siin on, noh, mingid sarnasused on meelega callbackid tehtud umbes. Aga see action oli väga äge, mulle tõesti meeldis. Ja pärast ma lugesin ka, et mingid asjad tegid päriselt läbi ka päris kaskatööridega. Kes ongi limade nende wingsuitidega lennanud liikuvasse helikopterisse ja kõik see, et see on päris badass. Räägi, kas see Disney Plus on lõpuks nagu Eesti kõlbulik ka või mitte? Ei ole, läbi VPN-i ja ta peaks tulema Eestis veel selle aasta numbri sees, minu teada on käinud läbi, aga ei tea, mis ajal täpselt. Et, ei tea, äkki Krontz on ka edasi lükkanud neid kordi plaane, mine seda. Aga noh, rõõmus uudis on see, et Demon Slayer
Mugentrain film tuleb lõpuks mitte juunis, vaid aprillis välja. Mis tähendab seda, et ilmselt juunis, ei, sügisel tuleb siis Demon Slayer teine hooaeg. Ma olen väga suur fan sellel nüüd, et see on USA Netflixis olemas ja USA Crunchyrollis on ka. Aga USA Netflixi on nii lihtne kasutada, sest sa lihtsalt paned VPN endal sisse ja lähed USA Netflixi. Just. Sa juba maksad Netflixi eest nii kui nii, selles mõttes, midagi muud tegema ei pea. Ja Amazon Prime videoga tõpselt samamoodi, osad VPN-i tuvastab ära, et sul on VPN sees. Express VPN. Jah, jah. Midagi kõrtud Nordi vist. Express Media. Jah. Aga Falcon ja Winter Soldier, jah, ta on niisugune klassikaline Marvel selles mõttes. Eks seda oli vaja ka, see WandaVision oli väga kummaline, väljaartud lõpp, mis oli klassikaline jälle muidugi. CGI-pätlusi kõik see. Aga see oli tore nägi välja ja see on nagu äge. Aga see on lahe ka, et see seriaal esimese episood tuli just siis välja, üks päev hiljem välja, kui tuli välja siis Zack Snyderi õiguse liiga. See on jälle, et tekib see vana vaata selle sõja ülestusmine. Aga ta on äge, mulle... Ja kui lasub vaadat küll, jah. Jah, soovitan kindlasti. Sama. Jah, eks kunagi võtab ette. Võib oodata, jah. Mul on kohe varsti on Peaky Blinders läbi. Ma ei taha, et see sari läbi saaks, lihtsalt ma ei taha, see on nii hea sari. On... Aga sul on ju üks hooaeg ja film veel tuleb. No see, millal see kuues hooaeg tuleb, see on ise küsimus ja film ka. Aga üleüldises mõttes see on ikka täiesti uskumatu siia maa, nii ma ei suuda imestamist lõpetada. Põhimõtteliselt ongi see, et kui ma seda hakkan vaatama, siis mul tavaliselt lähebki nagu üks hooaeg korraga, ehk siis 6 tundi jutti. Nice. Oota, nii vähe episood ongi hooajas või? 6 episoodi on hooajas, jah. 6 tundi jutti. Ajam. Pole probleemi, lihtsalt seal tegevust on nagu nii palju, et see 6 tundi jutti vaadata on nagu... Siis mõtled, juba läbi või? Nojah, mul oli selle The Boys'i esimese hooaega samamoodi, et ma olin tööle, vaatan ühe episoodi ära ja see oli mingi 6 episoodi hiljem, et mis peaks magama minema, aga mul on 1 episood veel. Et mõni seriaal on loodud nagu ühe justkui pika filmina, vaata. Ja see on palju lihtne teda vaadata järjest. Eriti tänapäeval voogedastuses ka, et kohe paneb sul otsa selle tööle. Jah, ja noh, sellest Peaky Blinders siis tulenevalt ma siis vaatasin ka 28 päeva hiljem lõpuks esmakordselt ära. Mida sa vaatasid? Olid pettunud? Ma ei olnud pettunud, ma ei ütle seda selles suhtes, et lihtsalt, kuidas ma ütlen, see inglise filmide kvaliteet ei ole lihtsalt ajahambal hästi vastu pidanud. Et ta, noh, lihtsalt see nagu filmi enda nagu pildi kvaliteet oli nagu täpselt selline, nagu vaataks esimesi neid Doctor Who osi. Ei, no see oli kõik, selles mõttes just vastu pidi, et ta on ajahammale suurepärast vastu pidanud, sest see oli omal ajal täiesti taotuslikult niimoodi digitaalsete kaameratega üles võetud. See filmi look, et ta näeb siukene räpane TV-kämmi pilt kohati nagu välja oli täiesti taotuslik. Okay. See nagu eesmärk oligi jätab nagu esiteks sellist kuidas on öelda, nagu veits pool sellist nagu sinemaaverite tunnetust, et lihtsalt et võimalikult lähedale actionile, et sa võtad ära selle filmikaamera loodud nagu barjääri, et see ta ei muuda asja liiga suure. Nagu siis nagu kaameraga üles see filmitud nagu näitlemine lihtsalt põhimõtteliselt või nagu põhimõtteliselt jah, sest nagu action tegelikult seal oli ju noh, päris suurejõnele kohati, aga see action oli kõik väga nagu rappuva kaameraga selles mõttes. Kohati jäi selline, et nagu found footage vibe isegi oli juurestel, eriti alguses, kui ta põgeneb nende põlevate raevaviirust nakatunud vendade eest. See oli ka, et kaamerist rappus meeletult ja mulle just see nagu meeldis, et oli vahelduse mõttes nii teismoodi lähenemine. Nad ei ole küll zombid selles mõttes ja see ei ole otseselt zombifilm, aga ta on zombifilm. Need on zombifilm. Ja sa vastasid selle pärast, et Killian Murphy on seal. Jah,
Ja, ma lihtsalt, ja. Kuna sa ütlesid, et tema roll oli seal võib-olla kõige parem, siis ma lihtsalt tahtsin näha, et ei, ma ei väida, et ta nagu halvasti mängis, aga ma jätkuvalt olen arvamusel, et ta Peaky Blinders siis teeb ikkagi oma nii-öelda elutööd. Võiks, no. Võiks öelda, et ta piikis. Piikis, jah. Noh, aga mida sa, üks asi oli 28 päeva hiljem filmis, mida ei ole olnud, ma eeldan, ma ei ole vaadanud Peaky Blinders siis, milleks on siis Kombid. Ei, Cillian Murphy peenis, mida sa näed filmi esimestes stseenides. See on Peaky Blinders siis peidetud. Ah, okei. Okay, ta okay. Seisab alati täpselt sellise nurga all, et see nagu ei jää kaotusse. Eks see tuleb filmis? Aga filmis ma ei mäleta, muidugi seda kaadri kompositsiooni, et kas tema nägu oli kaadris või mitte. Sa mõtled, et siis kui ta oli seal haiglas, oli? Oli nägu kaadris või? See oli üldplaan. No, ei, nagu midagi... üldplaanis näitas, nagu kõrgelt näitas. Okei, okay, siis see oli tema. Et, cool, cool. No, cool. Peaky Blinders siis meeldib talle ka paljas olla, nii et no, ma usun, et Batmani seal võtteplatsidel ta lasi ka kindlasti alasti ringi. Ja lihtsalt sellepärast, et ta tahtis. Ja tõskult. Aga need 20 Days Later'i zombid mulle, kui väiksem seda vaatasin, nii väga meeldisid, kui nad karjuvad ja tõmblevad ja rabelevad, kui esimest kohta kohtus seda padret seal kirikus ka. Ja. Aga see ja, oli palju paremini läbi mängitud kui mingi Resident Evil filmides need zombid. Et need zombid oli nagu küllaki vähe ja iga zombile sai nagu keskenduda. Mm-hmm. Ja eriti nagu filmi vaata see jumala äge eepiline finaal, kus selle filmi nagu valitud visioonil stiil tuleb eriti esile. Mm-hmm. Kui põhimõtteliselt igakuse raske vihma piisk on nagu eradi nähtav, kui tuleb see sükkune väga äge selline slow motion effekt sisse, kui ta metsa all jookseb justkui pool vaikuses ja võitab selle põhitüübiga selle sama, kes mängis doktorit. Mm-hmm. Doktor Uud siis. Ja Doktor Uud. Ja, et ma hea meelega ostaks selle filmi ningi 4K UHD versiooni endale. Teatud allikates sai seda Full HD Blu-ray versiooni ja ütleme ausalt, et väga vahet ei tee, kas on DVD kvaliteet või ei, Blu-ray. Ei, no sõltub sest kuidas nad selle Blu-ray on teinud ka muidugi. Ja. Kui nad lihtsalt kopeerivad DVD ja ütlevad, et see on Blu-ray, siis fuck you guys, nagu see ei ole Blu-ray. Ta on Blu-ray laadi peal. Ja, ta on Blu-ray laadi peal. See on Blu-ray laadi peal. Ma võin ka võtta DVD-faili ja konvertida Blu-rayks öelda. Hei, poisid, see on Blu-ray. No ei. Tehniliselt oleks sul õigus. Mm-hmm. No. Ma võin DCP-ga teha mingisuguses Blu-ray failist öelda, et see on nüüd DCP kvaliteediga. Kuulge, kui me filmilaine loeme, kas te seda Coming to Americat olete vaadanud teist osa? Oh, jah. Ei. Täiesti kohutav sitt on sellist, täiesti jõune. Mis sitt on? Ma ei ole midagi vaadanud, Jeesus. Ära vaata seda. Ärme siis spoilerda, aga see on halb film, see on tõesti halb film. Ma vaatasin järjes ka. Ma vaatasin esimese osa, siis vaatasin teise osa otse kohe. Mm-hmm. Istant, see oli suur viga. See esimene osa on niivõrd hea, äge, tark, intelligentne komöödia ja teine osa on selline labane jama. Mitte nagu labane, aga ta on lihtsalt... No ikka üsna labane. Seal ei ole nagu mingit eesmärki sellel huumoril, sellel stooril. Mm-hmm. Nad ei kasuta täit potentsiaali ära. Nii tüütud tegelased. Peategelased ei ole filmi peategelased. No ta on see, kõrval osa täitjad seal pigem. No jah. Eddie Murphy ja Arsenio Hall ei ole enam peategelased. See on suurim viga üldse. Mida te teete? Ja ma ei tea, ma olin ka väga pettunud. See oli nii väga, väga nagu ill-conceived film. Jah, see läheb sinna Tom and Jerry. What the fuck? Tom and Jerry alla juba. Aga ja, et no. Selles suhtes, et teine osa on lihtsalt see, et lihtsalt teeme teise osa. Põhimõtteliselt jah, ta tegi nagu callback hästi palju vanadele asjadele ja, uh-huh. ja kogu see põhiline lugu, ma ei kell spoilerdama nüüd Stenile, oli ka lihtsalt nagu uuesti teeme läbi sama asja. Uh-huh. Aga no kesi kasutamata selle, et esimese filmi nagu üks võludest oli see, et nad tulevad Samundast ja lähevad Ameerikat avastama. Uh-huh. Nüüd neil oli võimalus teha film, kus nad tulevad Ameerikast ja lähevad Samundat avastama. Aga kogu see munda oli siis lihtsalt üks suur lass, mis oli Rick Rossi kodu tuleb välja. Et neil
nagu miks nad ei käinud sa muuda tänavatel, kohtunud sa muuda inimestega. See oli olnud nii põnev ja huvitav, aga seda lihtsalt ei olnud. Võtsid raha kokku ilmselt. Uh-huh. See oli jah, ikka nii lamp. Jah, no, Arseine hool on vanaks ka jäänud, aga lihtsalt tehti mingi saitkarak. Vahet ei ole, mõtlen, et selles suhtes lõppkokkuvõttes... Kõik jäme vanaks. Jah, aga lõppkokkuvõttes see oli film, mida ei olnud vaja. Nagu... Jah, sellisel kujul kindlustamata. Mõtlen nagu, okei, noh, videomängutööstuses remaster ja nagu teised osad, noh, no ütleme, et see on enam-vähem ikkagi siuke sõltuvalt mängust on tavaliselt siuke teretulnud tegevus. Aga osade filmide puhul on küll see, et ei, palun ei. Sest inimesed jäävad vanaks ja siis, kui sa hakkad seda digitaalselt neid nooremaks tegema ja see on ikka päris õudne. No see on jama, kus ta see ei tohi teha. Võetavad surmarelva uut filmi ka Richard Donner, eks siis kõigi nelja surmarelva filmi reisjör kirjutab siia maani. Viiendas filmis siis ja nad toovad siis tagasi ka kõik Mel Gibson ja Danny Glover. No, Mel Gibson näeb siia mõne äge välja, et post-levelis oli väga äge. Ta ei teinud seal mitte midagi. Lihtsalt ma kõtan ette reisjör helistas talle, kuule tahad mingit sigareti unni imeda ja olla kuri tüüp. Tavai, palju maksad? Mingi 2 miljonit, tavai. Saad kvaliteetselt. Ta läheb nii hea välja seda tee, et oma suure maksu habemega. Eba viis. Et jah. Kas meil on nüüdseks jutu ajamised läbi või? Räägime veel filmidest, mida mina näinud ei ole ja millele ma ei saa kaasa rääkida. Ei, me võime rääkida. Eks siis nagu alla iga vaba mikri all siis, kui te sarjadest räägite. Ja lõpuks on alla neil võimalus nagu rääkida ja siis tuleb ka Sten, et ära räägi ja spoileri. No seal Coming to Americas ei ole midagi spoil, see on nii pask film. Ma pain lihtsalt selle mingi poole pealt kinni ja mõtlesin, et fuck it. Ei, ma ikka vaatasin lõpuni. Ei tea, kui pask see on. Piisavalt pask, et teada, et see on pask. Jah. Aga me ei pääse sellest, et need süksid järgesid tuleb kindlasti veel. Jah. Loodetavasti ei ole tänane episood olnud piisavalt pask, et te selle juba kinni panite. Kui ei pannud, siis aitäh teile. Ning kohtume järgmisel korral. Tšau. Tšau.